Үтүө мааны талыы талба ытык Таатта сириттэн истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Күрэс төрүт көрүннэригэр Манчаары Баһылай оонньуулара 2005 сыллааҕы дьэ сүрбэ иккис төгүлүн ыытыллар саҕаланна. Биһиннибитигэр бүгүн мас тардыһыы Оттон дьэ бүгүнү быһа уонна сарсын эмиэ кэпсиэхпит. Бүгүн мин микрофоҥҥа Александр Посельскай уонна миэхэ бүгүн көмөлөһүөҕэ Петр Иванович Бурнашов. Кини оттон бүтүн Россиятааҕы мас тардыһыытын федерациятын вице-президенэ. Петр, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ доҕоттор, Дьулуруйар Ньургун Боотур стадиоҥҥа үс помоһунан күрэхтэһиибит саҕаламмыта. Аҕыйах мүнүүтэ ааста, улахан оттон тугу да куоттарбатыбыт диэххэйин, биһин ибитир оттон бу кимнээх олоруллуруй диэри булаха Александр Николаев Ньурба уонна Ян Михайлов Бүлүү 60 килэлээх эр дьоннор. Аапа муоска кэрэ аҥардар киирсэ сылдьаллар. Онно оттон биэһин килэлээхтэр бастакы эргиирдэрин түмүктээн эрэллэр. Онтон үһүс помоска, ыс помоска уолаттар. Уолаттар диэн уон аҕыстары дылы уолаттар биэһин килэлээх уолаттар дьэ эмиэ бастакы эргиирдэрэ түмүктэнэн эрэр. Оттон Петр Иванов сразу күрэхтэһиитигэр оттон киири хаамыытыгар киириэххэ бытта. Уһуну эргитэ барбакка Серебей мин көтөфө олус ыарахан буолбут бытта. Тоҕусайынан Манчаары оонньуулара наар эрэккэс буолар. Ол курдук быйыл даҕаны туох баар лидердэр уже бастакы иккис кругтарга бэйэ-бэйэлэрэ түбэһэн олороллор. Онон интэриэһинэй күрэхтэһии буолар буолла быйыл. Оннук. Ол кэмҥэ Ян Михайлов Бүлүү улууһун мадьыныта бастакы эгиирин эрэлээхтик туораата. Иккин ол саанан кини Александр Николаевы кыайда. Салгыы баран иһэбит Чараны Мэҥэ Хаҥаластан, Кыһыл Мунуктан Россия быйылгы чемпионэ, былырыыҥҥы чемпионэ, аан дойду боруонса призера дии. Боруонса призера, аха. Мэҥэ Хаҥаластан Артур Жирков биһини битиэр бу турар. Ыйааһын лидерэ болар булаттан. Бытта. Бу ыйааһын фаворита. Аха. Фаворита. Бүтэһик икки сылга кимиэхэ да хотторор илик аха. Гына Мартон Владимир Баишевка быйыл Чурапчыга хотторон турардаах финалга. Күүстээх дэһээкиҥҥэ ол гынан баран реваншын Люберцы тиийэн ылбыта диэххэйин да. Сөп, оннук курдугутан дьэ Артур Жирков уонна Арсен Жирков Уус Алдан. Петр Иванович бэйэн Уус Алдан буолаҕын Россия чемпионаҕын спорт маастараҕын мас тардыһыытыттан биллэр көстөр бас киһи буолаҕын. Бу Артур Арсен Жирков туһунан картык кэпсээрэ биһиэхэ. Арсен Жирков диэн бу бэйэтэ Уус Алдан Уһун Күөлүттэн төрүттээх уол. Семен Олесовка дьарыктанар. Бу биһи инники Уус Алданнар биир инники хаамар эрэрбит. Пока результаппыт турнирдарга үчүгэй, только улахан дьоҥунаар төрдүс бэһис буолар. Дьэ ытыа диэммит отон эрэнэбит. Ол гынан баран бастакы эргигэ киниэхэ тута Яхан фаворита таҕыстаттан Артур Жирков күүстээх тягатынан биллэрди. Тута стойкаҕа тахсар. Ол стойкатын дьэ көмүскэнэр үттээх ыарахан буолар. Быйыл Артур Жирков буттан үс нэдиэлэнэн Монголияҕа ыытыллыахтаах аан дойду чемпионатыгар иккис төгүлүн кыттыыны ылыахтаах. Онтон дьэ сорох Россия бастакы нүмердэрэ чуолаан то сахаларбыта бу Манчаары оонньууларын көтүттүлэр дии. Ол курдук мин маннык тарбахха ааҕар буоллаххына Айсен Мигалкин 70 килоҕа Республика Россия быйылгы чемпиона көтүттэ Манчаары оонньуутун. Ол курдук аҕыс киилэҕэ Егор Свинобоев көтүтэрдии. Таһаамай туга диэн билигин кинилэр ССП-га туох ааһаллар. Углубленное медицинское обследование диэн. Ол онно бириэмэлэрэ барар уонна уолаттар тайааһыннара таххыбыт онон үс нэдиэлэ иһигэр иккитэ Хэттэлии алталыы килэ түһэрэллэригэр тыгырыргаталлар иһин биир. Восстановись гынахпыт суоҕа диэннэр. Тэһин биир Россия сборнайын бастакы нөмүрдэрэ Россия чемпиона буолан миэстэлэрин застолби гыммыттара, ол иһин уолаттар иһин биир барыктаахтар. Оннук. Онон харыстана сылдьаллар. Ото Манчаары оонньууларыгар баҕар ситэ чопчу билбэт эбит буоллаххытына күүстээх сүүмэрдэһэн буолбута сыл тухары. Онно дьэ 16 бастыҥ эр дьоҥҥо хас биирдии ыйааһыҥҥа мадьыны киирэн киирсэр, онтон кэрэ аҥардарга уоннар, өссө аны туран уолаттарбыт уонна 12-лер дии, оҕолор 12-лер, бэтэрээннэр. Бэтэрээннэр эмиэ туохтар. Бэтэрээннэр эмиэ 10 буолуохтаах. Эмиэ 10-нар. 10 буолуохтаахтар. Артур Жирков оттон эрэллээхтик бастакы эргиири ааста 2-0 ахсаанынан. Бу ыйааһыҥҥа өссө биир аан дойду чемпиона бар Амматтан Дмитрий Неустроев киниттэн 2 2023 сыллаахха ыытыллыбыт Узбекистан куоракка бастаан турар эр дьоҥҥо. Кини бу Свободный круг. Да, бастакы эргииргэ сынньанар эбит. Тоҕо 16 буолбатахтар диир кулаха манна бэһэ уопсайа ото бу маспыт тардыһытыгар 359 кыттааччы бар, онтон төрдө ыйааһынын хатаан ааспатаҕа. Дьэ доҕоттор, бастакы киирбитин түмүктээтибит. 60 килоҕа, то манна кимнээх кыайбыттар диир эбит буоллаххытына, 60 килоҕа бастакы эргиири ситиһилээхтик аастылар Айсен Пермяков Дьокуускай, Гаврил Сивцев Чурапчы, Салават Байназаров Ленскэй, Владимир Баишев Таатта бастакы хамаандата, Ньургун Петров Сунтаар, Ян Михайлов Бүлүү уонна Артур Жирков Мэҥэ Хаҥалас. Дмитрий Неустроев сынньанан иккис эргииргэ эмиэ таҕыста. Дьэ, 65 киилэҕэ көһөн кэлэбит. Манна дьэ хамаанда толору, эмиэ фавориттар. Оттон үгүс элбэхтэр бытта манна 5-6 7 улааты хөти. Ол гынан барато күүстээх фавориттар. Дьэ, сүрдээх сэрэби обургу уолаттары сири көстүүннэрбит бастакы эргииргэ Дмитрий Савин Томпо аан дойду үс төгүллээх чемпиона уонна Ариан Григорьев Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү. Бу иккиэн табаарыстыылар олох чугас доҕот Дьэ. доҕоттор бэйэлэрэ түбэспиттэр дьэ. Бу уолаттартан мин саныахпар финалга да көрсүөхтэрин сөп курдук этэ. Ол гынан бараттан манна кимнээх бааллары диир кулаха. Мин бу Ким Иванову аттым этэ Мэҥэ Хаҥаластан олох тахсан эрэр бытта. Быйылгы республика иккис призеров бар. Өссө кимнээх бааллары? Семен Заболоцкай бар республика призера. Онна Сергей Семенов. Сергей Семенов биһи бары Мэһэй Боотур диэн таптаан ааттыыбыт. Онто биһини үтер бу Горнайтан Виталий Заровняев, уонна Амматтан Гаврил Иванов кисе дьаллар. Хатылааһыны көрөбүт. Бэттээхэ киси болла. Ушницкай диэн приемҥа тардан баран охсон бистэ. Тарбаҕын араараан диэн ди. Оннук. Бу Виталий Заровняев туһунан этэр булаха кини бэйэтэ Санкт-Петербурга студент болар. Горнайтан сылдьар ити туохха. Россия чемпионаттарыгар кини Санкт-Петербург куорат аатыттан киисээччи. Онон дьэ туох российскай опыттаах теха. Бутта. Онна лидердер кытта кисе бериэх именно Дэ-дэ-дэ. Россияга лидердер баралар була. Оларын бастыга маа Гаврил Иванов. Олла. Оту күүстээхтэр. Ити Россия чемпионатыгар кыйбыттартан аан дойдуга барыахтаахтартан олох тарбахха баттанар уолаттар суохтар. Онна ол нааҕалар бары бааллар дии. Лидердер бары бааллар. Бары бааллар. Айсен Мигалкин, онно Егор Сүйүнүбоевтон ураты бары кытталлар. Онотон сеттон киилэҕэ сотору көйөхпүт, оннотон быһа холоон этэр буллахына Роман Романов һырдык кэриһигэр дьэ баайаҕа олохтоохторо сылгыһыттара улахан бириис турудулар. Биир ыйааһыҥҥа бастаабыкка түөт убаһа бутта. Роман Романов бэйэтин ыйааһын этэ. Оннук. 68 кило. Билигин хаттон буллаа Дьэ да биир-бииргэ буолла. Виталий Заровняевтан эппиппит. Лидердары кытта киирсэ үөрүйэх диэн. Кэрэ аҥардарга 5 киирэ саҕаламмыт, онно дьэ Уус Алдантан Инна Охлопкова, онно Таатта бастакы хамаандатыттан Сабрина Абрамова киирсэ олороллор. Эмиэ биир интэриэһинэй киирсии. Онтон биһи бу ити таһынаах помоска хайдах туох киирсиилэр буолалларын эмиэ эһиэхэ иһитиннэрэ олоруохпут. Онтон дьэ олох дьон болҕомтотун тардар киирсии буоллаҕына, онно тута көһүөхпүтүн сөп. Онтон инник. А, Б помостарынан көһө сылдьан хайыахпыт. 5 килотон элбэх киһи эмиэ кэрэ аҥардарга интэриэһиргиир буолуохтаах, тоҕо диэн маннаттан дьэ кимнээх бааллар. Наталья Черноградская бар, уонна Валентина Суханова диэн. Ити кэлиҥҥи сылларга илин-кэлин түсүһэр кыргыттар быйылгы республика чемпионатыгар Валентина Суханова Наталья Черноградскаяны кыайан Россияҕа путевка ылбыта, онно Россияҕа тиийэн бастаабыта быйыл аан дойду чемпионатыгар дьэ сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Кирилл Ксенофонтов уонна Попов Иннокентий. Иннокентий Попов таатталар эрэллэрэ. Бу Кеша Попов киирсибитэр атта республика үс иһиттэн хаан да түһээччи тоһох. Эми биир бу яаһын биир лидерэ дьэ Тарбахтаах бытта. Тарбахтаах даҕаны тардар даҕаны барытын барытын хатыр. Бу хамаандадан киси эми хүтэн тренер болар болобута. Манна хас бидди очко, хас бидди мас эми элбэҕи баһарар болуохтаах илин кэлин түсүү бөҕөтө болуоҕа. Онтон дьэ Иннокентий Попов бастакы маһы ылла. Отоманык сүрүн күҥҥэ кыра самыырдаах тиэхэйэн дии тыаллаах чэрт наһаа улаханы барбата болу да. Салгынаха. Салгынаха барба. Мас тардыһыктарга хаамай шей бу арый сөрүн. Только хара тымныме кухаган. Постоянно разминкалана салаас тыктагна хажы. Эрэ ол кэмҥэ 5 киллэх кыргыттарга Валентина Суханова Хаҥалас уонна Павлина Скрябина Чурапчы киисилэрэ буола турар. Тон үшө киси бар эбит бу бүтэһик эргирге Наталья Черноградская уонна Алена Акакиева киселлere бир икки мастердар. Оттон Наталья оттон үтөлөөх мастер диэхэ була. Алена Акакиева Россия спортун мастера. Оттон мастер дыһыга хастағаны элбэх комплект онньонор холобур уолаттар диэн бааллар, кыргыттар диэн бааллар, эти уонаҕа саастарырлы, ону таһынан эр дьоннор уонна дьахталлар, уонна эр дьоннор бэтэрээннэр. Бэтэрээннэр. Бу мастер дыһыт хаамай медалойумкай дьахха. Элбэх медаллаах көрүҥ бу Манчаары оонньууларыгар. Дere бүгін Мадес Мадес Байшев бэйэтэ Таатта уола, республика чемпиона, только командатыгар тиийбэккэ легионердыы барбыт эбит синник Орто Халыма. Орто Халыматтан уонна дьэ кини торы Чурапчыттан Эрик Пермяков. Буолуттар кэлин ылларга нар бааллар бутта. Кисибиттер аратта Мадес Байшевтан республика призера. Хаста да болон турардаах болуктаах. Басты республиканы ылаа дьута. 14-15 тыллаахын сылта. Онча хыланнар өтөр да. Оны билинде бар. Эрик Пермяков. Саханан лаппа балыс. Жада Валентина Суханова онна Павлина Скрябина киселери би-биге обы дақсан. Bir-birге Серебей бырақтылар. Онда жа Серебей аны турананы Павлина Скрябинаға түеспет. Хайдах кисиптерин көрүөх хайын. Бастыгы маһы стойка диэн перионун Эрик Пермяков булла. Бу Чурапчы командатын эме бир тренера Айсен Молоков болар. Кенеттен Эрик Пермяков туһунан тэме элбэхтэ кэпсээн турар буолга олус күүскэ эрэнэ биттиэн. Чурапчылар бу бүтэһик икки сылга дьаха эптилер. Бу каратык мөлтүү жүттара хантете Айсен Молоковтаах Светлана Молокова жарыктыр боланнар ЕГСК-га особенно. Я кинилер тандемнара я Тандемнара, дьиэ кэргэн тандема күүскэ өрө көтөхтүлэр. Бу особенно эдэр уолаттары кучуйаннар. Я. Нere бу кэннэ олох кутанах киси болар. Ариан Григорьев онна Дмитрий Савин бэлэмнене тураллар. Хапсы барда. Опа, Эрик Пермяков. Эки, ноласанан же. Деді оттор, сенсация болла, дені техайын. Эхо, барыстыгының. Александра Варфоломеева, оны Елена Федосеева кесилтері бітті. Мен те секунданарын кыратык буквен олбы дейппин. Бітті. Шә, Шөй байтак стойка ден прием орды бөме. Ты, блин, мастер самый популярный прием стойка. Ким дохуннук маскаларон баға Түркен астык кайын элбэ ханени барабакка. Дә, дә, дә. Такка баратылды. Дере. Томпо. Кирис хажайтын атырбыт мажыныта Россия үтөлі мастерын толорон сылжар. Андыйды үстігілі чемпионы Республика элбэх төгүллээх. Россия элбэх төгүллээх Европа чемпионы Кубок мира хахайына. Ол гынан баран Дмитрий Савинга бир эре кыһыл көмүс медали хоох. Мастер дыга тоқ бар, күрөктеһи медали, кыһыл көмүс медали барта бар. Дэ да манчар эре кыһыл көмүс суох. Онна жа, онна олох анан минен. Өссө кини холобур тугун токтотон багарар эте. Былырын. Ан чемпионатын үллere халка ян барантан хайыр булла. Заслуженный бун талардым ден бүтөбүн дейбит антон это манчарым хоктен Дима ме. Иккистен эргилити бис жыл перерыв кенеттен. Ариан Григорьев Россия элбэхтүгүллээх эме призеры болар, оннотон же былырын де эллere халыт эду. Россия чемпионы, республика чемпионы була жыбыта финалга Дмитрий Савин кыйын турандах. Икки олақсағынан онна же бу олаттар же элин келин түсөйлері келин син элбэх. Олга матым Савин манна фаворит куду көрө кайыпти. 6-10 төрдөн бирһыңа мен беребинче. Тебиһен бес төрдөн бес тебе. Тоотуга олох чугас табарыстылар. Иккенна биге Москвалар оллас барым партнердер наоборот Димага Ариан олох удобный хокула. Аны кинилер бу жарыкка по Москва ряды орду бол бакалар кинилер эте олохтору көрмей бутта. Семьянан табарыстагы болоттар. Ол гына баран еще бады кепсәшләре. Бир ике күн халбының кенде олох кепсепе болан халабы тен. Анды хорор анды бола. Да. Ариан Григорьев бәһәтен күрәктәге йөрелә хахылытын да көрә калбата хата. Холобур паракка кыттыбата хата. Онны күскә настройкаланан якада. На помосте враги, за помостом друзья. Онны хот. Вот тарбузе. Сарлаханды туруктарын хәбе ки союва. Аны эти так белин кепсех бит. Россия чемпионатыгар 2-нче сүрбе суллаха уфаганы бир хосколу буттырды. Онна полуфиналга иккен көрсөллөр, оны жа хаттар оло. Үдә гырган обстановка этеден күле-күле кепсәчилер. Устон тураннар дияхада. Үтө Дима эти чахырын рыбы ник. Товарищ сен умнар. Опа. Бастыгы Дима. Да-да, Дмитрий Савин бастыгы махалла. Томполор это бу мастер командадан кисиге ари-ари тохтар дия кайыпта. Это бу республика чемпионатын ылан этереби пулаха. Кубок федерацияны негеле кирәшләр хөп. Ол гынама бирдилен спортсменнere олох чалал хайдар ди. Яхна лидердер. Обязательно үс егер кирәк. Текелер оголору ари тух ветераннere керен ардырыр спортсмен типе пулачы. Ол гыма холур Сергей Фролкиннара, Ирина Северюктара бу Семен Атакавтара, Дмитрий Савиннара маннык. Яхна битти лидердактар. Төшелерге ри пока сырой хоустар дикар. Анну. Жаннук. Дьэ. Уолаттар 1-0-га санатабыт. Дмитрий Савин инники иһэр бастакы эргиир бу. 65 килоҕа. Икки финаллыыр уолаттар диэбит уолаттара икки сразу көрүстүлэр. Савин Дмитрий быйыл республика чемпионатын күүстээх дэһэккини Чурапчыга ыытыллыбыты көтүппүтэ. Путевкатын Каратаев турнирыгар ылбыта дии. Оннуттан эрэлээхтик бастаабыта. Финалга Сергей Семеновытта киистэн турардаах 2-1 ахсаанынан. 2-1. Дәрі киси барда. Дмитрий Савин элита хоннорон бар кини таһаттан үлерин эме сөбүлөр эбит да. Дима тарбаҕынан иминатор булмажыны. Төһөнөн уһуннук киисэр да оччонон ити тарбаҕын өһүллэ. Кин оксанан Дмитрий Савин эрэллээхтик тиэхэ Этин иккис хапсыһыылара арый уһаан биэрдэ. Гынан мантан дьэ Дмитрий Савин дьарыга чүйүн көрдөрдө уонна дьэ биир тугун олоҕун сүрүн сылыгар бастакы хардыытын оҥордо. Салгыы баран иһэбит. Ньурбаттан Константин Кычкин уонна Уус Алдантан Семен Заболоцкай. Семен Заболоцкайтан республика үс төгүллээх да? Икки төгүллээх. Икки төгүллээх призера. Икки төгүллээх призера. Россия эми чемпионатын призера болар. Дәрі көрүөххайын эрэ бу уһун хапсыһыыны уолаттар дьэ бу үрдээчүй туох кэллэ хатылааһын ровно ити тарбах хайдах өһүллүбүтүн махтал буоллун би оператордарбытыр режиссердарбытыгар Семен Заболоцкай диэн эмиэ биир ураты бытта спортсмен буолар маннык бэрээдэктээх маннык режими тутуһар уопсайынан дьэ улахан фанат диэххэ наада дии. Бу улуутта мин отон аяк тутан эмиэ кэпсэнэн хаста да кэпсэ сылдьыбытым үрдээх сэмэй холку онутон дьикти да диэххэ сөп дии. Биир да саахар сиэбэт эбит дии. Биир даҕаны натурально сугу испэт эбит холобур. Именно это правильное питание диэн это тутуһар. Уонна режимин хаска утуйарын тугун барытын тутуһар. Он а так дьарыгар тренердэрэ этэллэринэн били кыратык хайыыр. Дьарыктанма да дьиэ күннэрэ киһилэрэ дьарыктана дьон. Аһара күүскэ дьарыктана. Аһара күүскэ дьарыктана. Аһара фанат. Оннук бэйэтэ Бөҕөс диэн спортивный туох клуб бар биллэр оттон хаха иһэригэр онно тренердир диye. Тренердир ону таһынан бэйэтэ эмиэ күүскэ эрчиллэр. Бу Дмитрий Савин, Ариан кэнниттэн механа бу тубул ыйаһына таххан эрэр хаттууга да барар бириэмэтэ кэллэ. Онотон кини кэмэ кэлэн эрэ диэхэ да. Биир-икки сылынан быйыл кэлбэтэ биир-икки сылынан точно кэлэр. Мас тардыһытыгар биир-икки сылынан результатын биир кэлбэт. Аччаабыта 5-6 сыл хотторуохха наада. Константин Кычинга бастакы сэрэтии. Аты осана бравыла кэлин син үчүгэй өтүөр уларыйа турар дибитта. Холобур бу атах произвольнай босхоттон бары. Опа. Семен Заболоцкай бастакы маһы. Холкутук ылла. Бравыла тон сылын айы уларыты киирэр. Чочуллар ди. Чочуллан иһэр. Бастаан атах аллараттан диэн этэ. Били аан бастаан российскай уровеньга тахабытыгар атах тэпсэллэрин сөбүлээбэттэр. Аны чэр сарыы диэн киирбитэ эмиэ де мөккүрдэ хаус дэтэ сарыыбыт размера да туга да биллибэт. Сылаа иһин бил сайдыы барар тупсан иһэр була. Недочеттары киллэрэн иһэ. Ол кэмҥэ дьэ доҕоттор кимнээх тахсыбыттарый Алтон килэлээх кэрэ аҥардар тахсан киирсэ сылдьаллар. Бастакы эргиирдэрэ Сардана Андреева уонна Инесса Адамова. Наталья Черноградская киирсэрин биһи көрбөтүбүт. Ол гомотон биһи эрэннэрэбит. Хайаан даҕаны Наталья Черноградскаяны эһиэхэ көрдөрүөхпүт доҕоттор. Наталья бастакы эргииргэ Алена Акакиеваны кыайда. Орто холоматтан сылдьар Россия спортун маастарын. Бэтэрээннэргэ эмиэ кытаанах киирсиилэр буолаллар бытта. Ото бэтэрээннэргэ диэбиккэ дылы, Петр, эн эмиэ бэтэрээннэргэ миниин кэтэспитим диэххэ наада. Тоҕо киирсибэтин онно? Онтон дьарыктамматаҕым почти 2 сыл буолла. Үлэбинэн, общественнай тохпунан тэһин Син семьябын иитиэхпин аһатыахпын наада диye Ол гынан барыта син биир модуҥҥа баар буолааччыгын дии. Бытта. А то офупера курдук кыйдааччыбын. А так былырыын ол чемпионат мира кыттан арба үһүс буолбутум. Это жеребиим Арба арба дигинде. Жеребиим табыллан диэхэ хапынна. Жарыга хоқ этим улахан. Холор бу манна билигин ветераннарга да кисерген бу эдэр ыччаттар курдук дьарыктанаха биирдэрэ результат кэлэр. Оннук таһымга тахсан турар дии билин. Оннук таһымга тахсан. Это Анатолий Голубков билигин лидердыы дьарыктаан бэске. Кини манна бу билигин бастык киис үһүс миэстэтин түспэт. Эдэрдэргэ. Оннук. Семен Заболоцкай бастык эргиирин ааста. Эрэллээхтик иэхэйэн икки олга Константин Кычкины ылла. Герман Игнатьев таххара билин. Бу биир теневой фаворит. Оннук Герман Игнатьев аан дойду призера, Россия чемпионы. Буола сылдьыбыттааҕа ити Дьокуускайга ыытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар кини бытта. 22 сыллаахха. 22 сыллаахха бу турар кини утары дьэ Прокопий Абрамов Хаҥалас. Герман Игнатьев оттон армияҕа улууспалаан кэлбитэ дии. Биир сылын көтүтэ сылдьыбыта. Ити аан дойду чемпионатын кэнниттэн уонна барытын хаттаан саҕалыы сылдьар. Билигин Алексей Агаповка утумнаахчыт дьарыктанан эрэр. Алексей Агафов туһунан санатар эбит кини бэһээ манна үөрүүлээх быһыы-майгыга бытта Таатта иһигэр киниэхэ Россия үтүөлээх маастарын тренерга үтүөлээх тренерин аатын биэрбиттэрэ. Мастардаһыыга аан бастакы үтүөлээх тренер буолла кини. Россия таһымыгар. Россия үрдүнэн. Онон Алексей Валерьевич эмиэҕэттэн эмиэхэйин киниттэн Саха сирин сүмэдэби хамаандатын бас тренері болар. Герман атакалата, онно же бастыгы маһы Колкутугулла. Ыйаана бөҕөтүн өттөн үүрэр. Бытта уруккаттан үүрэр Герман. 60 кило киисэрэ өссө бытта. Бачча 10 метр онтан тахсалаа ол. 60 килоға төрен киисээчи. Тэмэ ханавар маннык ростаах уоттар уһуннук тутумуохтарын наада. Ити Семен Заболскай эрдэ көһүөхтэрин наада. Кэмигэр, кэмигэр. Кэмигэр, Кэмигэр көспөтөхтөрүнэ наоборот катан кэнниги мөртөөбүтүнэн бараллар. Ук, сене бу кэннэ дьэ Сергей Хименев уонна Данил Камбагир бааллар эбит. Сергей Хименев дьэ түһүлгэни сэргэхсиэхтээх. Утаан хаһытаан дьэ туттан хаптан булуота. Өтөлөөх тренер бэйэтэ секундаанды турар эбит. Хаҥалас уонна Сунтаар мастер оскуолатын утары көрсүүтэ буола турар. Хаҥаластар кэлин эмиэ олох күүскэ турунан үлэлии сылдьаллар бытта. Олох сүрдээх сомоҕолоохтор диэн көрөбүт, биир формалаахтар республика чемпионаттарыгар атын да күрэхтэргэ наар олох мэлдьи былаахтарын инники тута сылдьаллар. Көрөргө сүрдээх үчүгэй. Оннуттан атын хамаандалар эмиэ холобур ылыахтарын курдук үлэлии сылдьаллар. Бу бүтэһик үс сылга урут холобур Мэҥэ Хаҥалас Уус Алдан эрэ диэн буолбут буоллаҕына, бу 5-6 сэттэ сыллааҕыта. Билигин Хаҥалас киирэн биэрдэ. Хаҥалас киирэн биэрдэ, Чурапчылар эбилиннилэр, Аммалар уруккаттан үчүгэйдэр. Үөһээ Бүлүүлэрин да бааллар. Үөһээ Бүлүүлэр эбиттилэр, Сунтаардар онно эбиллэн эрэллэр. Хаамай Сунтаар. Оҕолорго Сунтаардар олох үчүгэйдэр. Ол оҕолоро улаатан дьэ билигин. Опа, икки нолга тарбаҕа туппата. Тэҥҥэ стойкалаан иһэн да. Онон дьэ Герман Игнатьев икки нолга эрэллээхтик кыайда. Аны көрөбүт. Напордара да бистен оны те стойка таққан ехан тарбаға толуйбата. Та Герман Дмитрий Неустроевы тарбақтахан кайын Россияны кайын орында. Эме бит тарбағынан биллер мазын. Ол хағана үс сыллағата эдер булла дегене. Будан. Милне сүлдүгәріттен Данил Камбагир ден бол мето хүтә спорт тем бара муну кутабыт ол ден көрөбүн хапсыгы барда Сергей Семенов такылыр онна жа 2 нолга. 1 нолга простыгынын Сергей Семенов жазу. Ураты хәме бочартах. Жон болком тартар. Мажаны болар. Доғыры атаха Алексей Мигалкин секунданы турар өбүт. Эти олаттар осколар дактарыттан Семен Ануфриев, Сергей Семенов, бу Сергей Мигалкин. Эт сасылар да? Бары бит көлөнүлөр. Бу Данил Камбагир туһунан этэр булахана мирне сүлдүгәрте хаджар. Эме дегиттер, ол деханада ымыма куду көрүңеме бәйтен колунан көрөр бокса боллун, тайп бокса боллун. Аны туран эте хотугу муну гобор яхаме тисәчи бу сайын бакалдын ден эте хоту гун ороттар эме ыхтара бар дибитта. Онны метон эте хотугу муну гобор яхаме бәйтен колунан хаджарте. Онтон билен жана мастер дехолорар. Бу маска физиката олоң şey olabilir. Бу быйылгаттан кадан көрдүк. Просто техникатын школата хок. Үшейдик ташыгын нагана онна барак батагына ме бу оттарга баз бой берер ол кыз. Сергей фаворит, осколар дагаттан на классе да каяктак себеп. Ок, жабы ол, бучынарын көдөрөнөр. Манны кинетон публиканы гытта. Көрәчилер гытта онюрун сөбүлүр бытта туспа себә солуктур ди. Онна же курахан каптагана же. Өссө шүтү бараньяктах. Манчары медалин ылын олуһун да баңарар. Огор да миштата. Же. Багахан ата улахан. Оннан 6-15 келени түмүктүр капсы хөбөт халла. Андрей Сучков булун онна Ким Иванов. Мәңге қаңалас Ким Иванов оттон же эме саңа тақсан әрер бұтты. Бір күстәк ол болар, екі сергеге Сергей Хемене бұтты кеселдер бит. Тамана бу секретариаттары гыта кепсите жыбытым. Онна доктор отто бу сүттә боростой тух системата ди 16 участник бар кыттачы. Кыйбыт ага кахар, доктор бу бысыт кадыр. Бу эргир кенттен а бөлөккө агыс болан хаалалар, онтон төт болан хаалалар, онтон уже финал. Финал болу. Финал кытлы үс кыйы. Дәрі Ким Иванов, мен хаалас. Ола бейта быйылгы республика финалиһе ди. Бу олох мен бу олу залтыга илре халтан замешайды. Антахай данныйда ол аны тренер Айсен атастырап, аны да тустуга барыктак ки баштады бу күнү жабы. Тата, да? Ага. Аны үчө капсагайдын да аны бардан хазыр. Кеме ха майгына таллары тайы. Япония спар дете алтон бир килога анды чемпиона. Масаны супер оно. Ким Иванов жаманна. Дмитрий Савинга да болдун, онна да атын лидердерге да болдун. Манна жау күстә котарсың ороктак ден. Бехесен алыбыт. Оңоро даганы женер мен. Кимге? Өйткені ол Ким Иванов онна же 6-15 келелері бастығыр гидерін түміктәтілер. 7-10 келеға көбіт, 7-10 келеға өседі өлі санаты бұд. Маннаттан же бастабыт төт убағанылыға сақа серін сүрпе. Сүрпе сүйе бастың мажыныта атын ылығы жыбы же Арман Романов. Үрдік керегер баяғалар. Біріз тұрдылар төт убаға. Оғыбай деп өті. Быйылгы төрүөхтээбиттэрэ. Ата өйдөнөр була. Убайбытын Роман Романова бастааннар кини чэйигэр. Аны манна сразу бастыы куруук икки явный фаворит. Да. Баһылай чемпион Таатта иккис хамаандата онно Константин Жирков Таатта бастакы хамаандата. Олох кытаанах киси Костя Жирков оттон аан дойду чемпиона болар Россия Саха сирин чемпионатын ыла сылдьыбыта. Манчаары Манчаарыны кыйбыта кыйбыта баһала. Ну точно да. Оттон Ааспыт Манчаарыны кыйды был. Кыйбыта баһала ааспыт Манчаарыны. Чопчулуоппут. Баһылай чемпионаты бары бетте билэҕит. Россия быйылгы республика быйылгы финалиһы болар. Онотон ханнык баҕар күрэххэ баһылай чемпион бар боллаҕына бытта. Ыһыы кыһыы эмэ бир шоумен диэн хаһып. Оноту түһүлгэни киэргэтэр. Мадьыны болар. Биирэ Таатта басыы хамаандата, ол Костя болар, күөх муннук ыйы олорор баһылай чемпион Таатта иккис хамаандата. Манна эмиэ тардар икки стиль. Тардыы оны тутуу. Костя тутан киисэр в основном. Василий чемпион Тягалаах олох бутта. Олох ынырыктаах тяга. Агуһун килелег отыр даар баататтар. Становой тягата булуга. Утар утар олорон беде холок кайдадан беде. Нукта бэбэлин шейди билеллер. Бу олоттарыттан элбэх мастер дыһытын таптаачы сүгүрүйээччи финалга эдде суттаах буолтаах бутта. Гынан баран Айсен Мигалкин соҕар диэхэ. Бутта. Манна Удин Женя бар, Евгений. Аны бир кыйбыттара да бир кыйбыттара аны Евгений Удинге битер Айсен Гуляевка тахсан сөп. Айсен Гуляевын эми шуйулы. Бу төз ол явно лидердер төрдөн үйәді өспіттер. Да, кенери бидде херети болла. Бу кисиге де элбэх. Бу стартовый балыһыняларын бу жаһы. Костя тягатын бахаттарын чувствуйдун жаха билehинете каятыр. Нягайдыр де хада каратык. Каратык нягайдан хаттардарын быһаатыр. Василий чемпион сантиметр курду бәдер алар олох таккан барадыр. Тохто тохто патте. Тохто тохто пат. Бульдозер курду тарды. Яра бардылар. Опа! Бастыга маһы Костя Жирков олла. Манатон бир хото бутара бутта олох күскә ханата төһтәх. Харагаттан уда тагыстагана ки онна номсолага полокта. Бу тариккен олох басты бүттенерге билоттор. Стартовый балыһыннатын шөй бар деди Костяң оһунду бейтигер. Опыта бәп болоттан да. Опыта. Республиканы төттө мәне киге бап. Да. Нere bir nolga Константин Жирков иникер. Ноотор Костя Жирков андыйды чемпионы. Бола жыбыта кетенче сүрбей соллақа ол сылыттан. Сүрбекке. Сүрбеккеге Валерий Никоноров болбута. Бахеттон тила. Василий чемпион бәтеме тренер болар де. Тренер болар мастер дыгайметтен билбете ден соға болу. Оны би кинеха мундугар аны бу Иван Степанович Готовцев олорор меттен бир. Таха херен бастың тренері Сүбә ма. Ондан доғыра Айсен Мигалкин секунданды. Бу. Сери чемпион. Эжигентен тардылах татта. Чорупчуга, чорупчуга мен сыяннах бутта, чорупчуга тоннанна кини үйренмите, үләбите. Кашап. Костя олох тоқтым осы тоқнар. Киһи хайдах да гына ньиэрбэни дэппэт да хайаабат даҕаны бит кэм олорор, кыыһырбат даҕаны дуу. Бэйэтэ маннык гынар бу полу бастакы эргиири эр дьону барытын бүтэрэн баран бытта иккис эргииртэн кэрэ аҥардарга уолаттарга көһүөхпүт дии. Онон дьэттэн эмиэ өйдүөххүтүн наада. Дэрэ бардылар. Опа! Константин Жирков. Иккин олга бу Василий чемпионы көрөбүт. Олох күүскэ хомойдо. Онтон дьэ Костя Жирков үөрдэ. Ол гаматын иһигэр хим бир туох кыра туох баар булабыта. Доҕору атаһыгар кыйбыттан эмиэ кыра маннык асаадак диэхэ да. Хаалар быһан. Хаалар булла хим бир. Ол гаматан бары биир килеби. Бұл жаһар тахтара дьэ. Костя Жирков. Алла, онно дьэ аныгыскы эргииргэ Евгений Удин, Айсен Гуляев биир кыайбыттарын кэтэһэр норуоттар. Эмиэ биир кытаанах хапсыһыы. О, бу көрсө, аны Егор Сивцев паар эбит. Дамир Егор Попов. Сивцев, Дамир Попов паар, Егор Слепцов паар, Павел Павлов. Павел О, Павлов бу, паар. мен бу сеттон килени олох күүскэ үөрэппэтэх эбиппин доҕоттор. Бу үөһэ өттүгэр. Максим Лыткин бар. Республика финалиһа. Михаил Емельянов бар. О, тотто манна Серебей диэн эмиэ онно барытын сыбыр эмиэ сыһы курдук саныыбын. Тоҕо дьэтэ бу бастыҥ уолаттар барыта киирэн сылдьаллар. Хайдах даҕаны ханда да түбэсин биэрэ күүстээх уол. Туон алта хамай. Үс от бураспыт уолаттар бу. Республика Каратаев. Аан дойду чемпионэ Евгений Удин уонна кини утары Кэбээйиттэн Егор Кэбээйиттэн Айсен Гуляев. Айсен Гуляеваттан эмиэ бары бүткөлөҕүт. Республика эмиэ хас да төгүллээх призеры болар. Уоннаттан аан дойду чемпиона Егор Гуляев бииргэ төрөөбүт быраата дии. Эмиэ оттон Манна мин санаабар фаворит Женя бу. Хэттон кило буолбут төттөрү. Женя хэттон кило буолбут плават олох форматар киирбит. Хөрөҕөллөөн түһэрбэккэ хэттон бэске киисээччи. Ааспыт Россияҕа хэттон бэске Россияҕа Захаров Василын финаллаабыта. Былырыҥҥы Россия. Онно. Онтон аан дойду чемпиона кини 6 кило буолар дии. 6 кило. 2010 сылга да. Кини комплектацията кыра хэттон оромна хэптүбэр. Хэттон бэске рычаг төһө да шөй буоллун рычаг бит тиийбэк курдук. Аҕа оһоҥҥа киирсэ сылдьыбыт түгэннээх буолаата Аҕа оһоҥҥо мен киирсэ. Ити бар дии. Дьэ, Серебе оборго Манчаро ньуларыгар дьэ Саха сирин Олимпиадата диэн биһиги ааттыыбыт. Онно дьэ 4 сылга биирдэ буолар. Онно дьэ бу Серебей кытаатан биэрбит. Ол кэмҥэ доҕоттор бу Дьулуруйар Ньургун Боотур стадионугар кылыы буола турар атах оонньуутугар ону таһынан сүүрүү араас уһуҥҥа эмиэ буола турар билиэн мин көрдөхпүнэ эр дьоннор сүүрэ сылдьаллар биһи тула. Дьэ да биир бииргэ буолла. Биир бииргэ буолла. Айсен Гуляев эпипи курдук мээнэ хоттору утааҕата. Холку дии, Холку. Хайдах эрэ буолуохтаах курдук олох. Ол тарбаҕа Тарбаҕа барбыт. Эриттэ ламбаан дьэ. Эриттэ балата. Гастаата. Гастаан бистэ. Эти маннык быраабылаҕа уларыылар киирэллэр диэбит араас. Оны мен санаам барыттан мен санаам болу да. Биир оттон эме биллэр соҕус мастардыһы тап сүгүрүйээччи тэтэн турардаах. Албас прием диэн бар буолуохтаах. 90 градус эргитии диэн эмиэ туспа албас буолуохтаах диэби курдук. Холобур, боксаҕа, тустууга албастар бааллар дии. Кочергана. Ону кочергана ороман диэн ким да боппоппут холобур дии. Инни курдук эмиэ дьэ төһөнөн элбэх албас бар, оччонон эмиэ интириэһинэй буолар диэн. Оннук биһи бу мастардыһытар именно стартовый балаһыанньа Самай туга ыарахана да? Алтон бырыһан кыайыы стартовый балаһыанньаттан тэҥ дьоҥҥо. Ол иһин ити старт машина диэн дьиҥинэн үчүгэй баайдьыйа этэ. Апробациялана сылдьыбыта, только Напору толуйбатаҕа диэххэ. Технология бутари борустой берем. Өссө даҕаны хайыахха наада. Ханавар ити хаама хэп. Той дага бу маны билиме да бар будан то харазу прием маршрутынан баран машина. Бу манна Кемера кемера аллара түйөн хатанан олорор. Манна холор судьяны истебекке наан серети олан бэм балыһын яғын оңостахатыйым ба. Опа! Гений удин жай кистен кирен бебете. Экистен тахаттан ыла диэни. Бутта Серебей кимеха Исен Гуляевка түспүтэ, ону жа. Ол үрдүнэ. Евгений Удин. Бу Евгений Удин стиле ровно Сергей Константинов кудук кисер. Үдүксүлэр. Стойкалара холобур Сергей угат төрнә төһөн оңоро булаана Женя хаңас өттөрнә төһөн бу. Маннык иңнер Бу маннык төһөн матта хамран калышы бар. Бу. Теминәме. Аны хама киһи мин кисе хартам ди. Кыһыйара ден билаган гынаман Кайдыгы. Кайдыгы ола. Биле билаган хим бил. Да, салгы баран ебет Егор Сивцев нам республика быйылгы призеры болар. Егор Сивцев болу мен көрөн кадар сүддән хөблүбүн. Быыта тахата кадар бутта. Николай Ахтен көрөбүн. Быйыл өтөн сенсация оңоромулар. Ким дегенни кадеспетага? Да. Бара атын фавориттар атты дезиуттара. То спорт, тен спорт. Оно интересно. Утар сачыта Дамир Попов Жокускайтан кисеребет, это бәйті мә қаластан түріттәқ ағата Николай Попов кенеқа секунданы олар. Саха дегет көрінергер берген ойнуларын призері болар. Республика ме оларға призері болар. Аны кене Олимпийская эрелдер училищелер тустунан жартынары. Дамир Попов. Онна манна каленжа. Мастер. Егор Сивцев 1-0-га. Мастығы ишенелла. Туопсайынан спорт көрүңнері бара жакай сайынлар. Билehen бу тустуктар мастер дыһаллар. Мастер тустаһдыр болалар. Капсайдылар. Капсайдылар. Нана була сүйректерин нө. Не. Тусту тренердер мехатерлеринен биле. Еще олы бузун э мастер бу дигитчилер. Онны геме бар булун хеп. Онны ото токудан котока оны бөгө була. Того жем бу барды кырта болот. Быыл быылары тахалар олох. Бу олоттары көбөргө оонтактартан эчи битире боло коло бар бутты да. Ханды бара көрөнгө тонну кулла хемерди. Егор Кудо кулла. Никкин Олга. Онна жекени аныскер кирге Егор Слепцов чурапчы Павел Павлов Цунтар бир көбүттерге тақсыға ол қапсығыны билин сотыры көрөкпүт. Жәрі, Сунтартан әме же Олонқо додуттан әме бір күстәқ Мажана таласта Павел Павлов бу олоттан Манчары әме призері болар де. Финалиhe болар. Онда кинутары Чурапчы Алағараттан Егор Слепцов. Павел Павлов бүннен 6-15-ке кесереді. Яғының арай Ахара тутан ари койдада жehаны. Да-да, Егор Слепцов бастың мағы мағы хатта қара қол кутугулла да. Дьэрэ, 1-0-га Чурапчыттан Егор Слепцов инники иһэр. Дьэ бу кэннэ 75-терге көһүөхпүт. Эмиэ биир абытай хабыр хапсыһылардаах ыйааһын. Оттон бэһэ күрэхтэһиибит үөрүүлээх аһылыты буолбута үттэ үчүгэй күн буолбут. Бутта үттэ үчүгэй киэһэ үчүгэй ба саһарга баара олох. Онтон бүгүн хасса да арай туруупут. Ардах пөтүн түспүт эбит. Билигин да тамалыы турар. Билигин да каралаан тамалыыр. Ол гамата күрэхтэһиибит тохтообокко ыытыллар. Мин көтөпөтөн Дьулуруйар Ньургун Боотур стадион киин трибуналара тобус толорулар. Бутта. Онон оһуобай. Дэрэ, Павел билин таах мээнэ биэрбэтэ буолуо. Һин биир тугу эрэ Онно. Оо, олох. Оу, олох илиитин арааран бистэ, хоһуннаран бистэ. Дьэ доҕоттор. Егор Слепцов гынарыттыга биллибит эбит. Тугу эрэ дьэ, тугу эрэ бэлэмнээн кэлбит. Егор Слепцов доҕоттор, оннуттан аныыскы эргииргэ. Егор Слепцов, Егор Сивцев киисилэрин биһиэтэ эмиэ болҕойон көрүөхпүт. Аны билигин дьэ бу 70 киилэлэрбит икки саҥардар барыахтара. Ол эбэтэр аллара, сетка аллара өттө дии. Аял Айнитов Хаҥалас уонна Алексей Потапов Үөһээ Дьааҥы. Бу хас биирдии ыйааһыҥҥа 16 кыттааччы бар диэбиппит. Финалга дылы өскөтүн эн тиийэр булахына үстэ кыайан тахсыахха наада. Хайда эрэ ханаан көрдөххө чэпчэки курдук да. Ол гынан отон барыта кытаанах күүстээх, хаамай күүстээх дьону кытта киирсэн тахсаҕын. Холобур, ити республика чемпионаттарыгар кыайа бастыыр булахына эн алта этэ эргиир бараҕын дии. Манна дьэ үстэ кыайдахына тута финал. Ол нур быга түстэххинэ дьэ за третье Дьэ, дьэ, дьэ. Абытайдаах киһи. Олох араастаан тахсыахха наадалалараттан. Аял Айнитов уонна Алексей Потапов. Э, бу топ ким олорор бу Дмитрий Прокопьев олорор дии. Ньурба, Ньурба уола. Тохпутун сыһарыбыт. Биһиэхэ манна сыа туох протокол кэлбит. Аял Айнитов Хаҥалас уонна Дмитрий Прокопьев Ньурба. Прокопьев это яһанын эппит эбит да. 65-ке кисээччи билигин манна дьэ. Эдэрим курдук маны роста уолаттар уһуннук тутумуохтарын наада. Эдэр организм бир төһө кылларынан улаатар була. Ол кайтан бидде. Дмитрий Прокопьев былырын саҥа ааттар диэн күрэҕи кыайан тураддаах. Онтон Аял Айнитов бөрө булла. Кыдьаҕас бөрө диэххэ. Оны та бастакы маһы ылла. Аял Айнитов Саха сирин Россия спортун маастара болар. Былырын Москваҕа ыытыллыбыт Роман Дмитриев ырдык кэриһигэр Россия бүтүн Россиятааҕы турнир чемпионы болар. 75 кило өссө 2016 сыллаахха республика иккис буола сылдьыбыта. Уже почти 10 сыл ааспыт. 10 сылы быһа бытта форманы тута сылдьар диэтэххэ ыарахан ээ. Оттон өссө саастара түөрт доннору кэллэхтэринэ өссө бэтэрээннэргэ киирсиэхтэрэ бытта да. Билигин да бу бэтэрээннэргэ тахсалларыгар уже готовый ыарахан бэтэрээннэр тахсаллар. Урукку курдук били быраҕан баран төннөн кэлэригин уже ыарахан. Бэтэрээннэрин даҕаны үргүччү таххан иһэллэр бу. Оннук ээ. Быйыл холобур ити аҕа 15 килэҕэ Алексей Анисимов тахсан кэллэ дии. Үөһээ Дьааҥы. Бытта холобур ол иннинэ Максим Марков, Ньургун Уваров күннү тахтарына быйыл кэлэн баран бытта. Алексей иллere хылгылы эдердеге кисер это. Да, да. Онтон үргүчү таккан баран. Алексей эме 14 сыллаах. 13 сыллаах республика чемпиона. Ити бар. Онтон боллаҕына Ута бу уһунньуттары кэпсиир булаха саамай төмүн көрдөхпүнэ бу элбэхтэ кытта кыттыбыт онно билин да кытта сылдьар Анатолий Баишев буолар эбит биһи тобойбут Саха Республикатын мастардыга федерациянын салайааччыта 11 манчаарыта эбит доҕоттор. 11 манчаары оонньуулара киниэхэ спортсмен быһыытынан Бүтүн бүтүн хирим хаалбата дирдааны бойбут. Химби кэлэ турар да. Бар эрэ буолар да. Тол биһини үөрдэр. Ол кэмҥэ дьэ Аял Анита кыйда Дмитрий Прокопьевы. Кинол. Ол кэмҥэ дьэ сүрү буола турар. Роско тула. Бэһэ бу үрдээх кырыһабай улахан кэрэ көстүүлээх Дьулуруйар Ньургун Баатыр диэн бэттээхэй аат ааттаах Ытык Күөлгэ стадион аһыллыыта буолбута. Республикабыт Ил Дархана кэлэн кыттыыны ылбыта. Ону таһынан улахан бытта да Саха сиригэр олох аҕыйах диэххэ наада. Дворец спорта тутулунна спорт дыбарыаһа Алексей Туприн аатын биэрдилэр. Дьон ону сүүрүү буолан эрэр, финиш буолан эрэр дииллэр. Доҕоттор, кытаанах киирсии буолан эрэр быһылаах биэхэ ол көстүбэт. Биэхэ дьэ биһин битиэр биһин битиэр киннэх тахсан олороллоруй Алексей Потапов уонна Максим Лыткин да? Максим Лыткин, Алексей Потапов. Yeah. Зритель алары көрбөх бу иннибитин эми белен туралар дыгар. Отон трибуна даҕаны. Петр Максим Лыткин маннатон кими Айсен Мигалканы солбуйа сылдьар бытта. Ол гынан баран холкутук ылла. То Максим хаме эренер суобут финалда яны каддара. Тойдага сетката да үстәһилибин таллуу курдук. Бары фаворитта бары яһабалар. Да. Токотан улахана хамаппын бу Михаил Емельянов бар. Аял Енитап. Кыдал Бирахим Михаил хеп. Адак Максим опыта да шөй. Он ағыс кенде салтон 5 кило осколна ха бидраман республика кис болбута. О кентен ток перерывты дуда. Хаттоңа көспүдэ анты перерывты дуда. Онда бу кэлэн. Эти спорт барыгын туһунан өссө төгүл кэпсиир эби пулаха кини Алексей Турнин атынан улахан түттэ улахан бутта да. Инни курдук дворец Бороҕоҥҥо баара билебин онно хуох баалаах дии. Холобур ити республика чэпчэки атлетикаҕа чемпионатын, кыһыҥҥы чемпионатын олох оҕорокко хөп курдук көрөбүн өссө дыгын программатынан холобур саха дэгит көрүннэрин күрэҕин эмиэ олох холкутук оҥорокко хөп бокса чемпионатын оҥорокко хөп тустууну оҥорокко хөп баскетбол, футбол, волейбол барытын бытта да. Икки көрүҥү тэҥинэн спокойно оҥорокко хөп. Онно. Максим разминкалан олорор курдук киирсэритэ. Михаил Емельянов Хаҥалас уонна Үөһээ Бүлүүттэн Аял Буртахов. Да-да. Михаил Емельянов сеттон килеҕэ путевканы кини ылбыт эбит э. Мэҥэ Хаҥаластар бу Манчаары отборун команда киирэһин эмиэ туспа чемпионат оҥорбуттар этэ республика бараһана дии. Онно дьэ 300-тэн тахса кыттааччы. Биир улууска ханаан көрүндэ оҕотор. 300-тэн тахха мадьыны улуус чемпионатыгар кыттаннар республикаҕа ким киисэрин баһарсыбыттар этэ. Онтон дьэ билиэн аны бу онно путевка ылбыттар биһинни битэр болороллор. Баай опытту. Дьэ, Михаил Емельянов атаакалыыр уонна дьэ сулбу тардан ылла. 1-0-га. Осена бу Манчаарыга мен биир замечаю. Бу кырдаас бөрөлөр ытар тохтору диэммин. Уруккаттан замечайдыбын. Бу Михаил эме кисибит алахаратта. 10 13-14 сылтан киссер. Ол гамматтан бэйэ хадара бу саҥа аттар тахсан кэлиэхтэрин эмиэ баҕарабыт дии. Саҥа сулустар. Манчаарын оттон туспа тыыннаах дииллэр бытта Манчаары күрэхтэһиитин. Манна оттон дьэ бу күннэргэ эниэхэ оттон үрдүк айыыларын бары хайыахтарын наадара, утаруу уохтарын наада, илиилэрин эн диэки оччоҕуна дьэ тохто тохтоппот. Аты күрэхтэһиибит бу Манчаары оонньуулара сүрбэт кис спартакиада бэһэ саҕаламмыта. Ол курдук оҕунан ытыыга күрэхтэһии кыттааччылар, күрэсчиттэр куобаҕы уонна куһу ыппыттара, ону тэҥэ гиирэнэн анньыга эмиэ күрэхтэһии саҕаламмыта. Ол бүгүн эмиэ бүгүн гиирэ түмүктэнэр. Оннотон хотугу дэгит күрэс эмиэ буола турар. Онно дьэ кыттааччылар, күрэсчиттэрбит хотугулуу куобахтаан ойуугу диэҥҥэ киирсибиттэрэ номнуо аҕыйах медаль онньоммута доҕоттор. Михаил тутта. Тарбаҕын өһүллэ. 2-0-га Михаил Емельянов. Дьэ да билин аны уолаттар тута куркаларын кэтэн бэйэлэр тоҕо диэн тоҕумуохха наада, бычынары сойутумуохха наада. Ода кыһыл мунуттан Михаил Емельянов Мэҥэ Хаҥалас мадьыныта бастакы маһы бастакы эргиирэлээтик ааста. Оннаттан дьэ 70 килени түмүктүүр хапсыһыы кэллэ. Кыһыл мунуттан Уйусхан Максимов Горнай улууһа уонна кини утары күөх мунуктан дьэ Ким Прокопьев Бүлүү. Бу эдэр таххан эрэр уолаттар эмиэ мээнэ киһи 16-га тиийбэт. Оннооҕор буолуох маастардар путевката оҕолор. Ол курдук оттон күүстээх дэһэкин республика чемпионатыгар 10 путевка ньоммута дии ыйааһыҥҥа. Ол кэннэ дьэ өссө алта эбии путевка Петр Каратаев турнирыгар ол Хатаска ыытыллыбыта. Онно дьэ путевка ылбатахтар. Кыайан кэлбэтэхтэр. Онно дьэ иккистээн холоннор ылбыттара. Оп, бэтээхи иккиси буолла. Онно дьэ Ким Прокопьев Бүлүү мадьыныта. Бастакы маһы кырыһыбай киси буолла дии. Бастакы хүкүннүлэргэ дьэ хайдара мас халбаннаан ылбыта. Уҥа хаҥас өттүгэр. Ол гына мадьа Ким Прокопьев. Стойка диэн прием оҥоро сатаата, умса таттара сыста ол быһыгар этэ. Тягатын быһан ылан, оттон аллараанан үлэлээтэ. Манчаары оонньуулара диэттэн. Аан дойдуга саамай ыарахан күрэхтэһии да диэн эмиэ этиэххэ сөп буолабыт да. Мас тардыһыытыгар иннэ диэххэ спокойно. Республикаҕа жребий табыллар, аһаны буолар, Россияҕа эмиэ оннук буолуон сөп. Манна именно 16 хаамай хаамайдар. Дэрэ бардылар. Ким Прокопьев атакалыыр, уонна Дьахсааны кинолга орто. Ыраас кыайыы олус эрэллээх. Онно биһиги билигин 75 килэлээх мадьыларга көһөн тиийиэхпит. Көрөбүт, мас олох ортоту турбута, ол гаман дьэ эмиэ ровно балаһыанньатын табан стойка тахсан кэллэ Ким Прокопьев. Дьэ, 75 килэҕэ килэни аан дойду чемпиона хаалыыр сүрбэккэ сыллаах чемпиона кыһыл мунута Мэхэ Хаҥаластан дьэ Валерий Никаноров Наахара. Валерий Никаноров дьэ манна Валерий Никаноровка чугас Василий Захаров бар. Эмиэ аан дойду чемпиона. Иккиэн кайдахтарына иккис куруук уже көрсөллөр. Дьэ. Хона доҕоттор! Федор Майкунов Ленскэй мадьыныта. Соһутан ылла. Кырадык ыксаада буйара. Оннук уйатыр укитте. Стойкаҕа ыллым диэн хайдах эрэ босхо баран ылла, ону умсатыттар эмистэ. Бу манна до конца тардыахтаах этэ. Ари, холкутуйан биэрдэ. Ол гынан дьэ. Ити бэһээтон Федор Мойкуновы ыйааһыҥҥа көрбүтүм. Элбэх үүрэр быһылаах олох халыннык таннан баран олох бүтэһигэр дылы үүрэ сылдьар тайа. Ыйааһынын күрэхтэһиилэр эмиэ көтүппэт. Ленскэй оҕолор Ленскэйдэр оттон биирдээн эмиэ үчүгэй уолаттар бааллар эбит да. Үчүгэй уолаттар кыргыттар бааллар. Да. Аны билин Ана Маякунов бэйэтин тугун ылла маһын кини талар иһиттэн ылбыт. Анан дьэ Дьэ бардылар Никаноров атакалыыр, стойкалыыр дьэ быһырыга олох олус эрэллээхтик ылла гына мартан бааҕар бензинэ кыратык бытта. Кыччаата. Элбээн биэрэр бота киситэ дии. Киситэ элбээн биэрэр. Киситэ элбээн биэрэр, аны киниэхэ иннигэр дьэ баҕар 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 оттон биһи анна сарбахтаабаппыт Василий Захаров тахсара буолуо. Серебей ким туһатыгар түспүтүн өйдөөн көрбүк хааллым. Биир бииргэ. Никоноров аан дойду чемпиона буолан баран кыратык тохтуу сылдьыбыта дии. Тохтуу сылдьыбыта, онно кини судейскай корпуска баран үлэлээбитэ. Утумнаахтык диэххэ наада. Күрэхтэһиигэ барытыгар. Оннуттан онно мен ымпыктарын, чымпыктарын билэн аан дойду чемпионатын таһымыгар тиийэ худьялы сылдьыбыта доҕоттор. Онтон төттөрү көһөр өйүппүн диэн дьэ 75 киле тахсан киирсэ сылдьар. Оп, стартын бэккэ алла, бытта. Спокойно. Спокойно, яха. Валерий Никоноров атын биир дойдулаахтарын, оннотон доҕотторун, атастарын, сүгүрүйээччилэрин кыратык долгутан ылла. Ол эрээри 2-1 ахсаанан кыайда. Дьэ, помоска түһүлгэҕэ сэргэхсийии, ыһыы-хаһыы хайдах эрэ иһиллэр. Ол аата, ол аата Василий Захаров тахсан эрэр диэн буолла. Күөх мунуттан Амма аттааҕа Амма Покровкатыттан аан дойду, Россия, Европа Саха сирин чемпионэ Василий Захаров таҕыста. Кини утары күөх муннуттан дьэ Кэбээйиттэн Николай Михайлов. Манна Василий Захаров олох кутук ыллара буола диэхныбын ылла. Улаханнык оттон олох көрө санна барыта тейпытты да. Тейп буолбута. Оло. Ото сен кини мэлдьи маннык кисээчи. Тона Василий тарамматар баҕа. Бу сүбэ бесаха. Эми ынырга батарамбалах. Инте тейпынан эрэ. Жарыкпын аны ари хойут саҕалаатын диэбитэ. Бытта. Ыалдьыбыта, эмтэммитэ мин билэрбинэн баҕайы. Оттон Текиньэхэ форматыгар киирэригэр полтора айын эрэ наада буолла. Аны туран бу күүстээх дэһээтингэ Чурапчыга ытыллыбыт республика чемпионатыгар Василий Захаров эмиэ ыдьа дьыдайбыта. Гаймориттаатым диэбитэ. Температуралыы ыдан бастаабыта. Аны олох Жаргам олох суох суох дии дии болар була ди. Онно барыларын икки нол барыларын икки нол ахсаанынан кыйбыта. Россия чемпионатыгар эмиэ кимиэхэ да биир маһы үөйбэтэҕэ. Ота көрдөхпүнэ яһаны шөй төһөр буолаах туруга шөй диэн. Сыналыбыт. Икки нол онуттан же биһи икки сэргиири долгуйа күтүөхпүт. Онно же Василий Захаров, онно Валерий Никаноров көрсүөхтэрэ. Балартан чугас аны тахсан эрэллэр билин түһүлгэҕэ. Кыһыл муннуктан Таатта бастакы хамаандатыттан Артур Орлов уонна Сунтаартан Ньургун Антонов. Эмиэ биир үчүгэй киси. Икки маастардар. Ньургун Антонов Россия маастара болар. Россия түһүлгэтин ыччаттарга чемпиона. Онтон Артур Орлов биһи бары бэкке билэбит. Хахайрын чемпиона. Де. Ньургун Антонов сүбэ үс сыллаах балаады. Бастакытын сүбэ киэдү. Хахайрын кайын соһотон турабын бар. Де. Ньургун Антонов оттон эмиэ саха дэгит көрүннэригэр ол эбэтэр оттон биһи оттон дэгит көрүннэри диэн уже номнуо этэ үөрэнэхтээхпит уруккутунан саха многоборьета диэн этээччибит онно ыһыахтарга кыттан эмиэ оттон бастатылыыр эбитэ дойдутугар миистээх миэстээх тиксэр эбит онтон эмиэ дэгиттэр мадьыны диэхэ Артур Орлов оттон Уус Алдаҥҥа үллүү хамныр дии. Баарына чааска Олга матан Тааттаттан тардылаахта. Ийэтэ Туяра Орлова. Дьэ, оннук. Туяра Орлова эмиэ бу Манчаары ойнулар эмиэ киирсэр да? Киирсэр аа. А так Артур бу быйылгыттан Тааттаҕа көстө. Онон Уус Алдантан киирсэр этэ. Дьэ. Старт олох тэбис-тэҥҥэ берилиннэ үчүгэй бааты ыпыраастык мас ортото турар, онтон дьэ хайдах буолбутун көрүөххэйин эрэ. Ушницкай диэххэ Ушницкай буотаҕа. Кырата хамнатан бүстэ. Анна. Артур уа хэтте хыллаахха хэттон килэ манчаарыга үс буола дьуута. Ол ол ыйааһыҥҥа ким Афанасий Платонов иккис буолар. Айсен Атастыров бастыыр бастакытын. Дьэ. Айсен Атастыровы биһиме сотору көрүөхпүт. 80 килоҕа Манчаары икки төгүллээх чөмпүйүөнэ. Тааттан ылабын диэн Ньургун Антонов этте. Артур иһиттэн быдан күүскэ тардар, таһыттан күүскэ тардар. Ону билэн тактически буолуо да? Буолуо. Только Артурун иһиттэн эрийэн эмиэ. Бардылар. Ок. Ок, бэккэ тура барда. Уҥа диэки. Уонна Артур Орлов Таатталарга Муйаһанга биир кыйнаҕалла. Санатабы оттон Таатталар иккири икки команда туруоруктарын сөп. Оттон манна бу путевкалар оҕо эбит Иккис командаҕа ди. Хаһайыттарга ханны баарар спартакиадаҕа улахан күрэхтэргэ инник быраап баар буолар. Ону таатталар манна икки команданан киирсэ дьылар. Бастакы команда уонна иккис команда диэннэр. Холобур, бэҕэһээ күрэхтэһии уотун умаппыт Игнат Андросов Таатта иккис команда диэн билэбин. Зато заслуженный почти что ветеран был. Оннук, олох ветеран саһыга чугаһан бара сылдьар эбит. Бэһэтон ти күрэхтэһии уотун аспытын кэннэ кыраты кэпсэн ылбыппыт. Үрдээн долгуйдум диэбитэ, маннык элбэх киһи көрөн турдаҕына дьиэбэр оппар маннык элбэх болҕомтолбатаҕым диэн үрдээн долгуйдум, оннуттан киэн туттабын диэн эппитэ. Ну туох баарбытынан кисиэп була диэбитэ. Биир үлэлээхтэрим, оттон көлүөнэлэрим бары бэтэрээннэргэ киирсэ сылдьаллар эбит, араас-араас көрүҥнэринэн диир. Мин эрэ хааллым быһыылаах диэн этэр. Ок, манна дьэ. Ото биири бэлиэтиэххэ наада, Петр. Биир да челлендж барар илик Үстэ иһиллибит биһи. Мыттан бастакы киир улахан хаҥабаппыт гынан челлендж барар илик. Онно манна челленджка эмиэ биир уларыйыы киирдэ. Сыаната үрдээтэ дии. 2,5 тыһыынча. Челлендж барарга оттон 2,5 тыһыынча иэн тос курдук сумма дии. Онон Манчаарыга механа бар ол 2,5 тыһыынчаны ким да билиммэккэ баргыга. Это Манчаары дьон Манчаары. Оннуга. Делегациялар һин биир бэлэм кэлэллэр. Ол гынан баран син биир кырдык холобур мөккөрдө хоспулана бырахпыт эрэгииден бырагыы суох болобут да. Бу именно атак төттөрү атак кызыгар онно бу урут мөккөр барыта атак аттан атак үһэттэн барды диэн. Мөккөр это билин произвольный ким кайда бар урун хөп билин мөккөр онно кана да. Именно форстар дәрәчәгәр мөккөр болон хөп. Да. Дәрәкиннәк тағыстылары. Орто хламатта кыһыл мунуктан Юрий Семенов, онна күөх мунуктан Чоропчы мажыныта Рустам Карпов. Ок. Аксан бибиге ола. Да, бибиге. Атын Чоропчылар даха бөлүмнен миттерин көрдөрөллөр бу басты курукка потери того келли бала Эрдонга. Оннуга. Бу Рустам Карповканы Сан Саныч Захаров секунданна турар. Атын мен көрдөккө бу итилеште. Болон себеби бутта. Су студияна. Да. Антон Юрий Семенов әме жарыктамыдар атта. Кени тренера земляга Егор Кудрин болар, Егор Петрович Кудрин. Да. Дара оп старт бары мағарар олох уолаттар утарыта. Биир бирге санатабыт сэрэти берді же. Юрий Семенов сэретилла. Ремаһы тенниллер. Опа! Доктор Рустам Карпов. Чурапчы. 2-1 асанан же. Кыйын тесте. Командадан кисигатан. Аз бидекайы нада. Команда билин хаме командаға. На Хаҥалас фаворит курдук көрөбүн. Полный состава полный. Тонна таттылар, татта бастыгы. Нетикки команда элин келин түсэлдере болду да. Түсэлдере болду. Да-да. Кыгыл омонуктан омосқа тақсан олордо Өлүөхмөттен Николай Уйбунов. Оны кенен туру Жукускай корат мажыныта Артур Сердюк. Артур Сердюктан эме элбэх махыр мас тадыгыннары сеңәрәчилери болбакка Артур Сердюк тохчака сөби Харабатыгытыгар арым рестлинга республика касты тугулла ардархана болар. Олор бесеттон 5 келелер кеhe Рахан яхнақтары барларын кыйталыр сылжар кәліңе кемге. Артур Сердюк. Нырттык бәлемнен кәбит. Ушнискай ден приемы оңрорун бастыгын көрдүм. Артур Жирков тон үксүн хаячы дебетті, эриячы бітті. Эриячы, тоғоден кені тарбаға илите күстәк. Артур тон төртүс бейс эргидеге илите хылаян кайтарачы де. Бастығы икис үхүс эргидеге олох. Эйттен алағына. Улахан лидердерге утарсыған оронсып. Артур Сердюк саха дегет көрехегер эме республика чемпионаты кыттан турада быйыл. Путевкатын ылла тезул батады олгаматан. Тутуму дәргер сүйрер дағаны, қапсағайтыр дағаны. Қапсағай эти хаңалас қапсағайгар умнадатын көләхтерге ме мелжи кыттачы. Түрген ден албаһы сөбүлән туттарын билебин. Ол бар, амаманан жарыктанар. Анныга. О, таже келин ычаттар олох эргиччи хайдаллар. Артур Сердюк экономика быйыл Чурапчыга айтылды күстәк дәһәкен чемпионатыгар Артур Сердюк эме бәһис булды теди. Көрәнә тибетә атын ол битегер олох чере барда баран. Бир истәк места тексибетага. Манчарылы мен көрдөх техниката эбилди бит. Бу техниката ресурой буланы билим бу. Камнан район ужолок маска сыганак якыннар. Отонда кинеха мундугар ким бар тренера Иван Иванович Копырин Манчары ме чемпионы болар. Аметон бир олох бутта мастер дыгы мунука тавы аметон мастер дыгы тугар сайдытыгар эме үлеле жерби тренер болар. Кенетон кора тоголорун эрчерди бастыгы. Ого спортивный осколага. Рахимнах тағысылары кыһыл монуктан хаңалас хақая деха. Иван Данилов, онна кенутары Уусолнатан Андрей Никифоров. Андрей Никифоров эметтен урукаттан кийсер. Киселері А, онна С помостарына да ыытылла тураллар. Бастык эргир түмүктенелик, онно Оксана Андрей Никифоров. Бастығы мағы Алла 1-0-ға көк мұнықтан Уусалдан мажаныта Андрей Никифоров. Бир нолга Андрей Никифоров. Декорачы әлбәға соқтырды. Жулурьер Нюргун Батур стадион үс трибуната, кин трибуната. Тобус толыры декорачы. Нән толанларар. Мана томбу чепчик атлетиканы чолан көрөллөр ден бие саныбыт. Тон мастарды өттө кинилерге ыраак соус ти. Тейче хоста. Мантан көрдөккө мастарды сүгүрәчилере бу. Танна бите трибу көстөр буохтах. Онна экранга көстөр ти. Улахан экранга эме көстөр. Онотон хин табыгастах доотор. Бу сүрбек кес манчары онюларыгар мен санык бар үгүс киһи атах онютун кетер болуктах. Онно жа таатталар бәйлерин оллара Андрей Васильев жа ковактан ойорун карактан көрбүт. Төмен санык бар хайе дейі куду. Өр солларга кепсән оостун сөп. Онун жа Андрей Васильев төрттон бе керетете. Төрттон 5 метрени. Икки тағанан оннук барарын көрөргө оло жикти көстү доғоттор. Онотон хаян даган эти. Ата конютун кобагы көчүтүмен диэхпин барабын. Кобагары болбакка танте. Ыстаны да болун, кылы да болун. Ардархан болуғаны бу. Бытты өйүн. Ардархан атын бұл жыһы. Хасын хааланар өйүн түмүктенер ди. Өйүн түмүктенер. Онда жата Саха Республиканын Федерацията таатты луһун жаһалтата, онна баяга нехелек олохтоохторо жаһалтата жа үһүөн кыттыһыннар. Масына бирис турдулар. Муңутур ырахан яһаңга. Оны не көрөк бит. О, бу кытанак киси болон эрер бит. Кыһыл мунуттан жа Иван Шологонов республика икки төгүллээх үрүн көмүс призеры кэнники хылларга үһэ бүлүү кини торы Иван Болтунов. Быйыл үһүс болду этеди. Иван Болтунов республика. Бу ол иккис 19 лах иккис болай диута. Кытанак киси болон эрер Иван Болтунов болон. Эме көрүн исте туттан каптан жа болду ол. Иван Шологонов оттон жа хетте 15 келеге жа ухун ола бутта. Хаама өддүк уңуктактара. Аты болу ханнара көдүм эбиттир буллахатна Владимир Шологонов тенте дыгын онюларгар кыттар. Ол бар де. Кене бийге төрөбүт брата болар. Үһэ бүлүн нама. Дэ бастыгы махы Иван Шологонов кайттар олох холкуту кулла. Республикага кеники хыларга Василий Захаровка ресабриттер хаджар. Оны ол нағыларын кыйтылы хаджар. Рычага олох мытты. Илита таға уһуна кинеха. Олуши. Ага он килега сотору тахсары болу диһан өтөм олох бытты. Нар хеттон беске бар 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 диу. Коно бу керен алдарга кытанак кисе болон эребит доттор. Чорапчыттан. Саина Седалишева, онна Анна Саморцева Нюрба кисен эрелдеребит. Икки лидердер эме принципиально киси доттор. Онны бола турар. Тутта. Хона Анна Саморцева бастығы махылла. Опа, ол көмге жаманна. Иван Шологонов, Иван Болтунов 2-0 кайын бараханымы. Илиитин бычыгын көтөрдө. Онтон обычно диэхэ Иван Шалунов туох ос, сэмэй ос буолааччыбытта. Манна дьэ хайдах эрэ сирэйэ хараҕа турбут. Онон дьоттон биһи Иван Шалуновтан элбэх күлэбит бүгүн. Диэн хайдах эрэ бу Болтунову икки нолга хайдах эрэ холкутулбут. Соһуйан эрэ хааллыбыт. Онно дьэ 75 килэҕэ бастакы эргиири түмүктүүр хапсыһыыбытыгар билин кэлиэхпит. Онно дьэ Андрей Ширяев Нам уонна Иван Чириков Үөһэ Дьааҥы. Нere болох. Мекке стойкалата. Уонна тута билин дьэ олох. Илин үөһэ көтөхтө. Уонна дьэ. Дьэ Андрей Ширяев кыһыл муннуктан Нам уонна кини утары Иван Чириков Верхоянскай үөһэ Дьааҥы. Андрей Ширяев эптер эбэн иһэрэ бытта. Хайдах эрэ эмиэ өттөөх туохтаах кэти тарыннаах илиитэ атаҕа уһун эдэр мадьыны буолар. Онуттан манна дьэ лидердэргэ эмиэ күүстээх утарсан оҥороро булу. Үөһэ Дьааҥыларыттан бэһэ күрэхтэһии Спартакиада аһыллыытыгар хамаандалар парааттарыгар Үөһэ Дьааҥылар бэттээхэй дик киирбиттэрэ олох хотугу оройуон диэтэххэ олох көрүҥ аайы бааллар хапсаайга почти толору хамаандалар онон дьэ хотугу улуустарга эмиэ биир инники күөҥҥэ сылдьар хамаанда буолар. Биир нолга Андрей Ширяев. Тубуоттарына тымяна бар российский турнирдага хем бир бакты кыттыктарына да. Тоодеге манна кайын-кайын баннар анта баран кутуран хаалар. Оннук түгэн аҕайах уох дебитта. Холобур Артур Жирков алан кырдаха булырын чемпионат мира хотторбута. Ол инне Герман Игнатьев хоттор жута. Şimdi бах. Даже Семен Нуфрев хотторон турда. Онон Павел Павлов эми хоттор жута. Онон ити атын омуктар кытта химби кисе үйренектерин надо. Той теган так судейство датын. Кытаанах же. Быдан кытаанах. Манна биһи до последнего старт киссигинер хаты үтче. Онно икки херитин олох. Он свободный старттен бар. Аны судья хайдахта маһы тари бакыр бахарбат. Аны билини бравланан маһы маһы судья тутуохта. Ол опыттагыр судья барар. Ол онно элбэх пау свободный стартка кирен берер. Тера оһон килле бардылар. Дere, ага килле биле үттеннибит, ага килеме бихи бихи үттен тренер болар. Манна же О, кара Жулус Жылохов ага хонга таксан ха кисенер эребит. Сетте 15-ке кенеттен же сенер кирисе, киристе ди. Жулустан Жылохов, республикаме бак төгүлләк призеры болар. Кыһыл монуктан онна кинутары Гаврил Кириллин Амма. Гаврил Кириллин Амма. Бәһә Серебей тардаргар қараған бәһә баран халланы көрөн баран жа. Серебейин тарды бута. Ол Серебей кенеха Жулустан Жылоховка түбендер билебит. Не. Бу отыр булырыңаңы хеттон бес кирәк кисә жуттыра. Ок, ок кына алу. Улханны мөкө батлар фальстарт. Соқтен болла. Челлендж пока алу хоқ тибит тағаны иккис үһүс эргиттен бутта медаль чуга хатана хайдар өсө. Күрэхтэһиибит Түркийэн киирэн барыаҕа. Пока улаханнык саҥарбаппыт. Пока этэҥҥэ баран иһэбит. Эрэ манна кинини ахпаллар яҕа киилэҕэ диэн этэр өй буллахаттан бу уолаттар кинилэртэн Ильдар Колодезников, Андрей Винокуров, Аан чемпиона Кэбээйиттэн Егор Гуляев, Тимур Корякин, Бүлүүттэн Семен Семенев, Горнайтан Николай Текеянов. Ол кэннэ дьоба аллара кытаанах киислэр бааллар эбит. Мичил Федоров, Хаҥалас, Айсен Атастыров, Уус Алдан, Семен Ануфриев, Артем Варданян бар эбит. Бу бастакы эргиир мин саныахпар биир центральный хапсыһы болар дии. Онно тобу Мичил Федоров, Айсен Атастыров эми күүстээх киси болар эбит. Киси болар. Аны кайбыттара бэбэлэр өтөбеллер. Онно. Иккис круг эми. Ол быыгар Николай Тикиянов бар. Аҕа оҥо түһэрбит эбит. Дьэ. Аны туран, тобу Николай Николай Тикаянов бэйэтэ кэллэҕинэ, ону мен кэпсиэхпит, манна дьэ биир бииргэ буола да. Биир бииргэ буолла. Серебей быраҕаллар. Жана дьэ. Гаврил Кириллиҥҥэ Серебей тосхойдо. Үөһэ өттүгэр сеткаҕа этэр буллаха манна дьэ Егор Гуляев фаворит кудук көстөр эбит. Егор Гуляев бүгүн хасса тоҕо үөрэ дьэрдэ. Эриэттэн мечээрэ түспэт этэ. Рах бааттан кэлэн илии тутуспута үөрэ-үөрэ. Аан дойду сүрбэ үс сылааҕа чемпионэ. Күрэхтэһиибит оттон хаһан саҕаламмытай диэн этэр эбит булахна тоҕус тоҕу үрбэ аата мүнүүтэ аата саҕаламмыта кыратык это бу ардах имээдэ буолан Олгас тохтобул кэннэ барбыта. О, хана манна дьэ Гаврил Кириллин атаакалыыр уонна икки бииргэ стартын куоттарда Дьулустан Дьоллохов. Уонна дьоттон Гаврил Кириллин үөрдэ-көттө. Биир, икки ахсаанан Гаврил Кириллин баайа тутта. Гаврил Кириллин хайдах кыайбытын көрдүбүт. Икки бииргэ ахсаанынан. Никита таҕыста аҕа киллээх мадьынылар. Билигин дөссө биир фаворит Андрей Винокуров тахар. Эй, Андрей Винокуров. Аан дойду чемпионатын былырыҥҥы үрүҥ көмүс призера, Россия былырыҥҥы чемпиона, республика былырыҥҥы чемпиона. Быйыл наһаа табыллыбата диэбит да? Быйыл хатталара республикаҕа арай дьарыгы хоруйду хайдах ту табыллан киирсибэтэҕэ. Тоолун нуорутун Егор Свинобоевтан перекидкатын кыайан команда билин кини первый номерынан кэллэ. Команда бу бу киирсиэ чолан кини күүстээх фаворит болар. Ильдар Колодезникова бир нолга отда. Онно дьон киниэхэ Егор Гуляев чугас баар эбит. Дьэ. Ағуын келеға 2 мажыны ыяһынна орботоҕо биттен көрөбүт. Бытта 16 булуохтаахтарын 14. 14 мажыны хорттор. Онон же свободный дахаллар ене битте. А бөлөктөр. Андрей Винокуров. Мен қаңалас балықтаға. Андрей холкудук. Икки нуга келді. Андыйду түһүлгэтин финалыгар Словак Оливер Курек теңе. Байтар бұта. Быйыл да чемпионат мира лох күстәк киселе был. Хатта 15-ке бейтен Василий Захаров тонеме Элдос Айтбаевын кытта. Эме кытана киси болар буохтаах. Ата мен қандары көрін бұтым Элдос Айтбаев андыйду чемпионатыгар ауын келен заявкаламы тенеди. Бүтэһик заявката баарыны куладар. Нөтөтө инник букуячылар. Хория. Хория. Монголия болар, ана монголдар намия. Күстәк бәлемнени итаһаҗаллар. Нере Егор Гуляев көрөн бехин. Онна кину тора жа Тимур Карякин анабыр. Егор Гуляев. Да. Тимур Карякин маһы тәннен бағарбат олох. Татта турар. Олох кисер настройда. Онну бебде. Кисер бә булаттан жа. Всё. Насартодон бул бат. Ja бардылар. Тебистеге түслер. Деді тутан әрер. Тутта. Тимур Карякин. Деді бәттәхі кесі болын әрер. Отоғыттар онда. Хана! Тимур. Хана бұл кемейден. Сенсация олақ кудук болла. Егор Гуляева анды чемпионын же. Олох, уһун кисиге ылла бұтта. Бәт кыргыбай киси болла хана мана бу же ким? Өле жеребит. Айсен Семенеп муннугар олорор бит. Айсен Семенеп оттан керин. Эти артистский оройоннарга тренердир. Мастер дыгы болдун, капсагай болдун. Саха дегит көрүңнәре болдун. Тимур Карякины аяқты кишерин көбүн быһыты тахата лохманы кыхтагы. Тука бу 5 жыл егер ныттыга биребиз. Жа дагы. Маннык Егор Гуляевтин теңе кисер болуп боллагана. Хараган Семен турар, онутан кыйы калярыгыннай диэн атын бир аңар атаанан икки селгиге турар Егор Гуляев кыжа ыра хаттары көрүстэ. Ото бағар кирен бебите болу бытта. Каратык сенен диэхаду хаттака битеду билин же күскә настройкалынан оңостон Аннаттан Тимур Карякин кыйыр бастакы сенсация болон сеп. Не бардылар. Сен Гуляев атакалыр. Тимур Карякин тутар, тутар, тутар. Оча маннан би биге болар болла бол. Атак стойкала. Хана! Ох, сана. Дьэ би-бирге. Сен теннәдә, манна билин сәребей же элбәгә. Карага кайдар турбут же бутта. Карага долгуйбут. Егор. Ох, сана манна же. Тимур. Тимур көрүс. Егор атагыныр грамотно кисер. Хамай тоқташып қалған бат тренерді да тілдерінен, мажынлар да тілдерінен тоқташып қалған бат мажыны. Жаргар хоқ бұллағаны қоттырын хеп. Сорой бұллағаны. Обычно төһөдө күстәк жарыктак бол алгас ыксан сыха камнана механин. Кини каан оны кыммат тоғыра. Маштасон тибекке, убутун тибекке деп. Егор Гуляев Кебәйі, онна Тимур Карякин. Анабыр. Манна кайдағына анабыр аттаға ден. Бола түйіқтәқ Тимур Карякин. Жалақтан кесі. Дүнді. Аны Серебей. Тимур Карякинге түбес біте. Аны мен тахаттан ол бітті. Марын ехеттен ұлан кыйбыта. Дегенен, атын кихи атын атын, но в основном хаттом бұрған ехеттен ол кихи кыйыр. Онна ехеттен ыла сатылдар де. Ехеттен ыла сатылдар онна. Особенно үз кисиге бір тарбағын уже олар. Ехеттен олар кихи ари сынялан хос болар. Ya бардылар. Ого, хады бұл. Жеда. Опа! Бастығы сенсация. 2-1-ге доғыттар. Тимур Карякин. Анабар аттаға. Андойды чемпионын, Россия чемпионын, Хақайрын чемпионын, Манчары чемпионын Егор Гуляева. Бастық әргерге 2-1 асанын қайды. Егор Гуляевтан элитин шөбаты бетті тоқтаны манна мөккер соқ. Тимур Карякин туһунан манна аттан сотору ыйталыахпыт, кэпсэтиэхпит, онна тыһы туһунан икки сэлгирдиэки сиһили билиһиннэриэхпит доҕоттор. Манчары оонньууларын бастакы соһуччу көрдөрүүтэ бар буолла. Мен аттан бу бастакы бу сетка үһэттигэр олох Егор Гуляева чорботол будум диэбит. Онтон Андрей Винокурова умна олорон диэхэ дии. Билин дьэ Тимур Карякины саҥа Манна баҕар анаабыттар, көрө олороннор, эс биһиттэн эренер дииллэр бээ буоллабыт. Дииллэр, онну кинилэрини дии бырахтаахтар. Николай Текеянов күөх мунуттан Семен Семенов бутта. Горнай, Горнай болуктаах Николай Текеянов бүлүтен төрөттө грамоток гинен Горнай аттан сылдьар, онно олорбута үллэбит аратта. Онно Семен Семенов Жулус Ноговицыны перекидкалан ылбыт. Ден кепсән бар. Кыйбыта. Бу Жулус Сабантуйу. Николай 90 кило обычно кисәтче. Де. Бу манчаралары да бит. Кытанак түйрі болбута. Николай Текеянов оттан же холобур Жулустан Ноговицын 15 килоға эти. Бу аяк неделен рат түгөр Жулуска гытылыбыт Сабантуй болбута же. Онна 15 килоға бастабыта. Онна манчарыга ага оңга белемнине хыджыбыта биттен истибите. Онотон олотортон чехине мытта перекидкалаахтара ди. Барылахан кисилер командаға Горнай командатын ким көмүскүрүн путевкалары бар эте. Оны же Николай Тикенов үсүк яқсанын кыйбытен. Путевканы ме Николай бәтел буда. Де. Онехен мене дүбүнен Николай бәтел буда путевканы. Ондан да он котун бигир кетен бу хапсыга чолан энники аста. Сергей Семенов это баха Семен Семенов это баха букини хаттон кила кисерете билин оҕон кила тахылбы. Кини Яков Дмитриевтин биге жаркыналар. Кини Фаина Дмитриева. Дмитриева текергене. Чуга маажалар. Чуга маажалар. Сирка рас тебе. Онотон дыгын гадделибит Николай Тикаянова дыгын онюларгар бу Семен Семенов Яковка секунданабыта ие. Бітті, секунданабыта бары бәке көңіл көрбі болотақыт. Олары Николай Тиканов жа бастықер гирин олу қайта қара әрілляқты қылла. Чөйдік восстановись кымы полана Николай Тикаянов тоғын кило фаворит күрдүгөт. Ден көрдүндө. Сөп олгамы. Шөйдүк төһөрөн, шөйдүк восстановись кымы полана. Олар өтө билен эме икки күстә фавориттер тақсалдар. Мичел Федоров республика иметтен эме Манчары призердары ди. Қаңаластан, онна кинотары Манчары ойнолары екі түгілді чемпиона доғытты. Көк мұндықтан. Сен Атастыров, бейіні витер бұтырар. О, хәтті аллаға үйе бүліге, сүрбе бір аллаға бір жестәққа. Сетті оңғаны хәтті 15-ке. Бұтты. Яғына көті хүджар. Ана оңға. Бәйті тон Мохсол ден спортивный клубка халаячы оларына тренер болады да. Бұл Мохсоллар ден атыры болаттарын, кыргыттарын. Манна әме арасы яхандарынан атындатын командалардан жеккесе жалдар. Манна фаворит Айсен кудук көрөдү. Жарга кайдаган тугун эме билип апа. Мичел булырын финаллан, финаллан турар. Каңаласка халдан өнөр шеди кисибите. Да. Дойдутугар. Артем Варданяны полуфиналга кыйын турар дахты әтеди. Элбах фавориты кыйбыта. Сен Састыров қайда қара босқоттан түйен бағарарды. Стартын туппақ олар. Ким мен тактический текем мисил напордар, напордурын катар. Кини напордар, напордар. Басығы сәтін сен опыттақ. Тренер, опыттақ спортсмен, күрешчет. Туспа көріледдәқ. Мастардыга. Аны мастардыгына бакара блин многоборят Борис Дышко жарыктырды. Дядя, силовой өттүр, де? Силовой өттүр. Күйс уақ өттүр. Борис Дышко жола мастардыга тас болдун. Көтөн жа. Аны тана Борис бақ интервьюларгар. Хаталан турар, мақтанан турар сен Атастыровка. Айсен бәйті қойдан ме многоборылыр это, тустар это. Там многоборыс күрдік это больше. Мантанла сақа дегет күрәһә ден атты бит многоборыны. Онан ари хаяқа ди. Бутта. Ну. Онны кисер ете де. Кисер ете. Şeydi кисер ете. О, олох, бәдин кенне бутта. Бәдин кенне. Коронный прием ете. Тора, хамы. Оңа да өтө барын сөп, қаңас өтө барын сөп, аны өттен. Бәйтәрі білен олар бұла бұтта. Аны Айсен ете хамы түгезен тардар, оқсор барда бар, арсенала. Бу білін тарда едіқаны оқсан бәр, аны оқсор едіқа тардан бәр. Аны олық непредсказуемый. Это хамы мазинлара баға көрір стиллері. Сен Тастыров 0-1-ге. Хитагаста. Бу көнне ме Берт энтрини киси болоғдағыттар. Семен Ануфриев, онна Артем Варданян. Әме яхан лидердері. Бу яханга бар Улахан аңадыры. Тең байлағы отыры. Онда бары медальға соттаналар, бары кыяттыран баралар. Николай Тикаянов Дулус наҕа быһыны кайар киһинэн хайдах да фаворит буотах тир кыаҕын суох. Оннук бул. Ая хонуктаҕата дьэ. Ая хонуктаҕата. Ол тото формата сылдьар, ол тото кини билин үчүгэй турукка сылдьар диэн. Туоһулаһан булар. Ол кэмҥэ Апа Москоттон кэрэ аҥардарга, дьахталларга ыарахан иһаннаахтар киирсэн бүтэн эрэллэр. Хоно дьэ доҕотто биир бииргэ буолла. Мичил Федоров таах мээнэ олорон биэри суоҕа диэн сэмиэ сэрэйиллибитэ. Ахсаамай биир бииргэ буолла сэрэбэй. Кимиэхэ тосхойор эбитий? Оу, санаа, да, кыһылга түстэ. Сэрэбэй кыһылга түстэ. Мичил ити үчүгэй баайдык Айсен охсубутун тоһой үчүгэй баайдык тоһуйда да ону бэйэтин Бэлэмнээбит да? Бэлэмнээн аха кэтэһэ олорбут. Бары бэлэмнээх кэлэллэр бу. Бэйэлэрэ хайдах киирсэллэрин үөрэтэн. Оннук ээ. Бу охсорун бэйэтин охсон хайаан Дьэ. Ол кэмҥэ тон бастакы протест түспүт эбит. Оҕолор, уолаттар киселэригэр бастакы протест сүрүн судья Иван Васильевич Сивцев көрө сылдьар. Дьэ, биһиэхэ биир бииргэ турар. Сен тастырып. Уонна Мичил Сүөдэреп. Кэбээйиттэн Дмитрий Большашапов диэн сүүрүк быһый уола бастаата сүүрүүгэ диэн иһитиннэрэбит. Ыһыы-хаһыы буолла манна дьэ. Туох буолла диэбиппит. Дмитрий Большашапов фиништаата. Көрөөччүлэр тураллар, о, биһин үтэр бу ким турар дии. Максим Александров диэн Екатеринбургтан сылдьар хотугу, хотугулуу илиҥҥилии университет студена көрө истэ сылдьар манна да. Ынырык фанат эһиил да быйыл даҕаны уже олох сиппи хоппут. Мантан уже Россияҕа уолаттарбытыгар улахан таһаҕас буолар. Манна хаха сиригэр үөрэнэр, дьарыктанар. Сахалыы хаҥарар туран. Сахалыы хаҥарар. Олох именно мас тардыһыытынан дьарыктана кэлбит ол. Олоро. Дэрэ быһаарылаах үһүс киирсии буолан эрэр. Мичил Федоров иһиттэн ылан олорор. Пнопор барда. Опа, Айсен атастырах. Тэхэ киси. Уонна дьэ, Айсен атастырах. Усалданыр ыксатан ылла. Тайсен кисите барда не бурач. 2-0 ола. Лидердер кытта сразу барда 2-1. Аны Семен Онуфриев тахханар. Семен Онуфриев аан дойду үрбэт киһилааҕа чемпионэ, Европа чемпионэ, Россия чемпионэ, Хаха эрэн чемпионэ Семен Онуфриев Дьокуускай. Бэйэтэ Уус Алдантан сылдьар дии, гынан барантан Дьокуускайтан киирсэр. Кини утары Хаха эмиэ аатырбыт бадьаныта, дэгит күрэсчитэ Артем Варданян. Дыгын оонньууларын 10 төгүллээх кыттылааҕа, 3 төгүллээх призера. Көрөөччүлэр бааллар тэннэ. Николай Романов дьэ доҕорун атаһын Артем Варданяны одулуу турар дьон быыһынан. Семен Онуфриев оттон 75 килоҕа киирсэр этэ. Былырыыҥҥыттан көстөр аҕыһоҥҥа. Аҕыһоҥҥа өссө түһэттэ. Быйылгаттан түстэ. Быйылгаттан түстэ. Артем Барданян 13 сыллаахха өссө 74 кило манчаарыга иккис место буолбута. Артем Варданянатан үгүс дьон. Тутта. О, тарбаҕа. Так, манна там өккөр тахсан сөп курдук. Кубик бырагактарын хөп. Кэтехек карагарада. Секунданнара кубик быракпатлайды. Быраган эрэллэр. Да, бырахтылар. Манна тон кыджы көмөкөрдө хоос батта. Көмөкөрдө соус балыгында. Повторга атактарын кайда булбуттарын көрө ханада. Түргөн байдык огоннулар бихинде. Манна Артем челлендж быракпыттара сөп курдук көрдүм мен. Холобор. Быракпыт кейинен болбакка. Отклонение гынулар багакты. Да? Ого, челлендж муну муну. Старт сүйтүп барда. Те бәдин илиде бәдин атарыңнан калды. Жигинен шө бардык. Инде до конца бар. Мана то тоғын карады сери бар. Экен, мана спорный. Иккен атактара каябатак бу. Она санларынан төстүлөр экен. Бытты. Бу манда буңнан калды бәдин желидиттен. Артему элбэх тон Джон дегет көрөшө тренинг белелер деген кыттылага бутта кени тон жиңе мастер мастер дытан сагалабыта мастер дытан келбите мастер дыты бар даганы дехайын. Ну блин, холор ари сахарам муран маханан жарктанан хеп отон дыгынын уже туга тахмырдан калла. Ол тутум эргиирде стандарт уже ярхама сахардака. Сүйрер даганы. Сүйрер даганы. Маска как раз жан хеп. Дере бир нолга Семен Ануфриев диэн болбут. Онон Болғойын көрінірі, қаңа сөттігер же Артем Варданянға Вячеслав Дьяконов секундан олорор. Балтаран эре андыра түгер. Төттүрете өтті. Артем Варданян. Дере бардылар. Семенов стойкалыр. Онна Олга. Семен Ануфриев. Семен Ануфриев, это был усал на команду тыгар. Ағуын келеға күстақ конкуренция болды бітті. Айсен Атастырап. Бар. Егор Атласов бар это. Да. Кене Егор Атласов яғына кірі, ағуын бешін келе. До. Түйен байды. Дере. Семен Ануфриев ол Артем Варданян олла. Оннатон заявка орда яқада. Күстәк заявка орда. Павел Друзьянов дөсө бар. Онда да доттар. Аны ыскер киге доттар. Айсен Атастыров, Семен Ануфриев болар эбит. Бир кытанак киси, әмеден Иван Котовсов, лох сүрәгә өҗәр киси дә болар бит. Иккен бәлерин итиләшеләр. Ол кемгә жа? Виха жаңыттан Николай Потапов. Оны бихини бите жабык yok бундуктан чоропчу шулута. Тоғыз томтар ойнуларын үст түгілләқ кыйлаға, мотур кыйлаға Байбал Друзьянов. Байбал оттан кені оғырдығына мастардығынан жарыттамадақ. Кені аң бастан туғынан жартынан сағылы. Эте сақат дегет көріндерін онына холжан мағы сөбілір. Эрчиллер оны көрібі күдіті бұ манчары ойнуларғар. Мастарды кудук гарахан көрүнгө кәленже. Чоропчу кудук күстәк команданы бастыгын үберинен кәлен кисе хаджар. Оны эме бир хайха булла сол диханада. Байбол Туржана бутан травмала, травманы хаджыбыта. Онкатын жаһордон. Бу сайын тоғыз томтору үстө өлүн кыйын тураттах. Чоропчу хылаңыттан эме бир. Та Байбол билген ити кол кайды. Маха это бэм көрүңүм дир уже. А, уже ну дир. Уже ну дир. Айсен Семенев дора таха. Нешөй батык көдөддө. Майбол Дружанап икки сергиге санянар бит олата. Бытта. Манна он төттер. Үһә таққан берер. Үһә таққан берер. Онутан жа Гаврил Кириллин битер. Андрей Винокуров бир битергитта. Үһә сергиге кисегади. Куһаҕана ох сэрибэй. Бытта. Туосанан бу оҕуһун хаамый конкурентный аан оҕуһун килер. Байбал Дыржанов үрдэх кыраһыбыты суйхалата. Холкутук. Оны доҕоттор биһи оҕуһун килини түмүктээтибит. Сөтөгүл санатабыт тоо кимнээх икки сэргиргэ тахсыбыттарын. Гаврил Кириллин, Андрей Винокуров, Тимур Корякин доҕоттор, Егор Гуляевы икки бир ахсааны кыйбыта. Николай Текеянов таҕыста, Айсен Атастыров, Артем Варданян уонна Байбал Друзьянов. Тоҕуһун киилэҕэ үктэнэбит. Тоҕуһун киилэ дьэ бухатырдар таҕыстылар эмиэ. Күөх мунуттан дьэ бу уолу көрөн биһин, истэн биһин республика быйылгы эмиэ призера Россия иккис миэстэлээҕэ Эхо үһүс миэстэлээҕэ Ариан Мэрин Томпо. Маны дьэ өрө ыйыккалыан уол оҕото бытта. Билин көрөрөн эрэ бу дьэ маннык олох. Быыта таата мааны. Утарсааччыта Владсарт Габышев Нам. Владсарт диэн үрдэн тиһини эрикке сааттаах Нам. Нам мандьыната. Ол кэннэ оо хана бу үчүгэй киһи буолар эбит дии эмиэ. Владимир Трофимов Хаҥалас уонна Семен Барыһап Горнай Россия быйылгы чемпиона, онтон олус чугас Павел Черноградский, Владимир Никитин, онтон Петр Сергеев, Дмитрий Макеев. Оо, Серебей диэн ынырык даҕаны, а? Серебей обургу, олох, кими да бырастыы гыммат. Лидердэрэ диэн этэбит. Өссө Айхал Бултасов баар. Дьэ. Егор Атласов, Иннокентий Миронов баар эбит. Иннокентий Миронов диэн это уолу син билэр буолуохтаах Дьөкөмөттөн сылдьар эмиэ. Дыгын оонньууларын хас да төгүллээх кыттылаҕа баар. Ариан Мэрин тута стойкалата. Опа! Хана доҕоттор! Утарыта стартер үчүгэй Утарыта стойкалаһаҥҥа маннык уҥа хаҥас бараһаҥҥа дьэ доҕоттор. Нам маньоната Влад Сарт Габышев. Артем Зорин, да? Секунданы турар да? Артем Зорин онна Артем Зорин оннатон 6-15 келеға не бір быйылгы Россия чемпиона көтүтөр эбит диэбит да. Артем Зорин харыстаммыт эбит. Артем олох он 12 сыллаахтан республиканы местелэһэр. Да. Онно наконец-то Россияны кэйдэтэ. Россияны кэйэн Аан дойду чемпионатыгар. Барар был. Аны бэйэтин харастанар. Таяһына таккыбыт. Ыйаһын бэйэтин түһэрэр эбит да. Аны кини тутан түһэрэр диye. Тутан түһэрэр. Дere bu Ариан Мерен Республика Россия бир лидера бастакы эргииргэ манна дьэ Владсар Габышевка ыарахатан эрэр. Бир нолга Владсарт. Инники. Бардылар. Ариан Мерин. Ариан Мерин дьэ. Оны бир-бирге. Ветераннарга мен бұдай кisi бодурар. Ветераны сағалабыттар Дмитрий Дмитрий Березкин. Березкин онна кеме бире. Александр Дмитриев. О, спартанец. Спартанец. Кытанак киси бола турар эбит. Оттон биһиттен эпиппит иһэхэ доҕоттор. Эр дьоннору бастакы киидерин бартын көтөрөм иһэппит. Онтон жа А, Б бөлөхтөр диэн арахсы болуо, оннуттан жолан аалары көдөрүөхпүт. Оннук ари чехине болуға. Оннук ари чехине болуға. Бир-бирге. Нарьян Мерин. Эр дьоҥҥоттон оҕусайа мастардыга 9 сыйаһын бар дии. 9 сыйаһын бу кэннэ 9 киллээхтэр биһиннибитигэр бу кэннэ 105 киле, онтон 125, ол кэннэ 125 килетен ыарахан өктүүр мадьынылар. Оны өссө даҕаны бүтэрбит син бириэмэ бар. Дьэрэ, Мэрин онна Влакса опа! Ариан Мэрин Бэккэ. Ылла. Ариан Мэрин. Бастакыдан Арис расслабленный киби палаҕыны Ариан. А, оннук дии. Онотон улахан урок булла дебитта. Чажа матталла, серьезно. Кими да сэнээбэккэ киирдэҕинэ. Онтон матталла дальше кытаанах кисилер. Сэнир да дьоно хоох. Дьэрэ, олох кытаанах киси болар Хаҥалас ааттааҕа дьэ. Хаҥалас хахайа хотойо Владимир Трофимов эмиэ опыттаах дьэбитте. Уруккаттан киисэр. Мадьыны кини утары саҥа тахсан эрэр дьэ. Мас тардыһыытын сулуһа Семен Борисов Горнай улууһа. Дьэ, Семен Борисовы бу күөх мунуттан турар мадьыныны быйыл элбэх киһи сэҥээрэ истибит көрбүт болуоттаах. Россия чемпионатыгар тиийэн баран утуу-субу Ариан Мэрине онтон аан дойду төрт төгүллээх чемпионун Павел Черноградскайы 2-1 ахсаанынан кыайан элбэх киһини соһуппута. Чугас дьонун үөрдүбүтэ. Метр 94 үрдүктээх сүрбэ биир хаастаах эдэркээн ол. О, манна атаҕын үшүбаты ити бутта биэрэн иһэн Кирия хара туумута Абытай тренера Александр Павлович Соловьев олох хараҕан харатын курдук олох иддьэ ити болу. Олох оҕордаҕыттан. А так Семен билин кыайыам тамын биллэ. Улахан дьоҥҥо араата бу инники сылларга олох иннин биэрбэтэ ол. Тобу билигин баҕар ну биир-икки сылынан уже олох явно эт тутар. Ыйааһына таххалараана тоҕо уһуҥ олох тасталбый гынар ол. Аны бу Семен эме эти Семен Заболоцкай курдук үрдээх туох олох режиминэн олорор режиминэн аһыыр харбыыр осенан туох эти эметен саха көтөр иһинэр компанияҕа ыҥыра дьыыппыт икки чаас курдук кэпсэппиппит интервью оннотон эмиэ кини туһунан элбэҕи билбитим билбиппит көрбүппүт эмиэ тон сок дьэн испэппин диир бырааһынньыкка даҕаны испэппин саахар дьэн сиэбэппин саахардаҕа эмиэ тумна хатыыбын диэн этэр хакалаат сиэбэппин психологка сылдьарбыт аны анаан ок дьэ да олох Владимир Трофимов курдук күүстээх туруору күүстээх машинаны дьэ икки ноҕосанан кыайан эмиэ биир заявка оҥордо. Онутан Ынскыр гиге Ариан Мерин Семен Борисов биһи күүтэбит. Бэтээхэ киси Семен Борисов тахсан барда. Дьэ билин биир эмэ центральный киси. Павел Черноградскай, Владимир Никитин. Олох контрол олорор дии. Контрол олорор. Мамырдыгы макка. Сиппи хоппут буутун эти буспут тиллер этэ. Да. Буутун эте буспут, сиһин эте сиппит. Дьэ, бары болҕомто билигин эмиэ тон бу 90 килоҕа Б помоска манна тон эмиэ саха эрин аатыр күүстээх мадьынлара күөх мунуктан Владимир Никитин республика ребята улях призера Манчары призера Манчары призера финалиһа дии Хүппе бир хыллаха Горнага ытыллыбыт Манчары финалиһа Владимир Никитин уонна кини утары дьэ аан дойду төрт төгүллээх чемпионэ. Павел Черноградская биһин үтүгэр последний император диэн ааттыылар туоха. Ото сахалар инни табаттар эбит. Антах тиидэхэ Россия аан дойду аан дойду туоха диде оло бу. Павел Черноградская кэрэ хаска түһөллөр. Олох хадыр аллараттан үһэ көрө курдук бытта аныртык ытыктылар убастылар оно байба олох жа император курдук гайды хама ханжар болачы. Шүй баты көрөргө. Павел Черноградскай быйыл республиканы харды хамбыта. Де? Оннор Россия финалыгар Семен Борисов хотторбута 2-1. Онно кисилер барда 2-1 кинене. Позициятын берен дехен эме даганы нар финалга тахсар. Финалга тахсар. Холобор бу сабан туйга Жулус Наговицының тахайда кудук финал бу бутын барабар көйдүбүт. 2-1-ге олох беттахы киси эте. Бардылар Владимир олорор. Тардан көрөр. Байбал атакалыр, стойкалын барыр оны. Фирменная стойка, да? Торан кәләнде. Владимир Никитин эме тарбағынан атырар. Тутан киссер. Бу кәндиге кемге Ауһын киле хеттон алты киледен бар. Ондан ар тутан киссер эте билин бу. Тоңга аяғына таққан муха билен. Онотан каддар кини хана кудук агон 5 киледен бар болон эрди. Бутта быйыл андыдуга быйыл уже быйыл агон 5 кирер. Андыдуга тойтыга мындык андыдуга бастан агон 5 кирер. Международный федерация. Онтон Россия келер. Онтон сакайрыга дип. Сөп. Беге агон 5 килодан Россияга отбор болбадага колобра Россия. Аны Россия кыттыбыдыр жан сборныйга баралар ленте. Агон га кисиптер или тогонга кисиптер түһәрен или тахаран дип көдү. Очона 15-ке быйыл Россиядан кимде бар бата? 15-ке Айсен атастырап. Не де? Барар хазыр. Сөп. Атын Егор Семенов бойыптын финаллабыттыра. Оны каялары тоны бәдре барсыктар. Точно. Сөп, сөп. Ким кимере түһәрен бага батана тон. Кимере түһәрен бедана. Нере 1-0-га. Байбал Черноградский. Ото шөбәт отырда тураллар бутталох. Тураллар хара-харака көсү болду. Тана ола 15 кило билен ол мирге ол тактический топ болар. Егор сүнү боеп колор Элдо Саидбаевдин киселик кийди. Котторон калан эме. Мына арахны буну билен точно заявкалары көрөн каян бан эме. Онтон Айсен атастырып кисен кыян туратта. Кисен кыян туратта. Кайта кисерин билер? Билер кисен хабаны. Универсальный была. Онтон тренерский состав бәйте көрөн точно бахарыктыра. Владимир Никитин тон үдә хаметан дегиттер кихи дене деханада чолан спортере төр болбакка кенеттен еще ба блоктах онно же кене хайыр асастыр асастыр бәйтетон баарны хулуспа холилир жугусы кораттагы ону үдүнен те хобби кудук де биллер көстөр жоннору ыңыртан арас астары үддө сүдүк астылар ону көтөн же быһатадан социальный хитимнеге тары он көтө олох албах жон болон комтутун тарттар уна ылар. Де. Павел Черноградский, Владимир Никитин. Эме стартой был енді бұл жайда. Россияда андай дүйдім, онды кәсет аладықта харазы, кендерін сәретінен остан деп ектірін. Масалов турба тортутугар, хамны хыджар. Арбитр кеми Георгий Куприянов та, көдді мантан көдді Кені тұрар бағылақ. Долуохтаннэммэт. Тумун манна бэйэм мнениелаахпын. Судья манныка мас кытыытыттан тутан хайаан биэрэн. Илиитинэн олох. Международная федерация билин ылынар үлэһин онно киирдэҕинэ биирдэ биһиэхэ кэлэр диэби курдук эмиэ. Томана бу авторитеттаах олохтор олохторуна удьуйа олох уҥа хаҥас сэрэти биэрэр эмиэ хайдара тоҕус диэбит. Киһи барыта кииселлерин көрүөн баҕарар. Оннук баарсан бистинер диэн бытта киисен баарсылара биллэн турар ордук үчүгэй. Да бөтөрөннөр киисилere абытай эмиэ ыы-хыы бөҕө буолан эрэр. Бэтэрээннэргэ көһөх суук киһи баарын диэн эмиэ биһи баҕа санаалаахпыт. Уолаттар киисилэр эмиэ буола турар. Таманы күүстээх онно тэҥ уолаттар киссилэрэ хаһан барар түргэнник түмүктэммэт. Уһуур, кэҥиир. То судья манна сэрэтии биэриэхтээх хайалары. Оччоҕуна же уже бытта. Старт нормально барыта. Дэ наһаа үчүгэй. Бэккэ барда. Опа! Биир бииргэ. Ити бар дии. Манна тон биир бииргэ Алексей Валерьевич Агапов дьэ илиитин биэрдэ. Уонна Сербей кимиэ түстэ? Биһаттан көстүбэтэ. Серебей, Серебей күөххэ түспүт Владимир Никитинга. Дьэ да. Дede стартовый балаһыны балаһыны бу дьаһытанар. Инде ким Таһыттан ылан Никитин бииргэ оҥордо. Олох заряж. Заряженный диэн сылы сөбүлээн туттар бэйэтэ бытта. Володя, онно кырдьык бэйэтэ толох заряженный. Биир-бииргэ, онтон маннык киһилэр биир-бииргэ буолаллара биһиэхэ интэриэһинэй буолла. Дьэ бу киирсиигэ ким старды бутол кыайар буолла буолла сайына. Секунданнар оттон интэриэһинэй эбит холобур Владимир Никитиҥҥа Алексей Агапов эбит буоллаҕына Саха сирин сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренера онтон кимиэхэ Россия сүрүн тренерэ турар Черноградскайга Николай Ильич Константинов. Майбал да тарпаҕан. Инник стартка ньаҕайдыһыга киһи тарбаҕан ырытык олорор, салайар. Кэнэҕэски киһилэргэр эмиэ ол күүскэ дьайар буолла. Күүскэ дьайар аха. Ол иһин бу бастыы икки куруктарга маны киирсиилэстэхтэринэ үһүс төрдүс курукка олох тугу да суох тиийиэхтэрин сөп. Тарбахтара тутуппат буолар. Ардахпыт тохтообут, ол эрэн оттон тин биир былыттаах күн көстүбэт. Байбал быһарыга захватын олорпут. Никитин оттон талбыта, Никитин талбыта. Вот еще бай тенненен баран. Дьэ да тарбах. Икки өттүттэн олох тарбахтара бүтэр буолла. Сәрәтилеринен қайдақтыра бите болды. Ким яқта боқта? Никитинге bir сәрәтиле ата. Басты киши. Тола агылып. Ол ағылып ата. Ол оны судья сәрәти берен яқта ата. Этехиндер алар орды. Нере? О, бардылар. Байбал атакала кутусу кылыр. Опа! Оны жейки бирге. Байбал Черноградскай. Олох, атын старт түшүй. Старт түшүйді. Тарбаға ора күрдігі ұнса баран Сана жаманна челлендж келен түсті. Манны қалынықтағыда. Тынағыла кешілерге. Катамана тоқтара. Тухтен челлендж. Аты бұл Алексей Агапов. Стартты сөбіләвәті ду қайттақту. Барда хөпкө түсті дилер бағалақ судьялар. Ата мен көрдік қойма хөпкө түстілер. Повтору көрөр ки. Жа, білін қатлағаны көріп күтін. Жа, бағалыста қатлағаны көріп қайын. Челлендж бере атылып гынан баран судейский ылыматту қайттақты. Екі бір ақсаны челлендж ылыматлады. Челлендж ылыматлар бала. Білін ақатлағыны, әнті бейі көрек бүт. Болғойын Лоран. Үшөйді көтті білін. Оттар олақ күске керістілер, бұғындылар еке. Онда старт сепке барар, стойкалыр. Тоқтау Тоқтау көтті. Оута ере қараға. Ол тоқтарын бардын бері керістілер. Кыңы кыңы. Кыңы кыңы ло. Да-да, мой Чернасы. Возвращение императора. Волода Волбату. Беттахы киши көттүбүт, нотар, олары. Тәрі аны әме бір күстәк лидерді тағыстылар Петр Сергеев. Мәңе қағалан сонына республика быйылғы 9 келе финалиға. Бұтты. Дмитрий Макеев. Татта. Басыға командата. Дмитрий быйылгаттан Аджахаятта турут урут түшөйдө тока биле үстөрдү бес болачы. Именно быйыл жолок. Болок. Онна Петр Сергеева бахая тутта. Оксана челлендж кален түсті. Алексей Попов. Тура көттірір. Шүгей күттік. Ше, кенеттен бар деген сайырлар бала. Масари Макеев өттір бар әтегенді. Ата бөтір бәді мөкіспәтті. Стар қылағаны. Олар мөкіхер тие әме харазы көбік бірақтырыр. Кейсалары. Білер жоңғы паллар до. Мен көтөкіне Михаил Гоголев ұджар. Михаил Гоголев де. Көстер, Олонхо нютугар. Аспыт неделяға Эрберт деген күстәкті көріктелері иккис месте болан тұратта. Дмитрий Макеевка секундана тренера Виктор Дагалов. Онны. Доғыр атаға. Доғыр атаға. Дакалов аттан мен сотыр кейсері. Сөз сүрбе бес келләхтерге. Тақсан кейсеға. Фаворит деханығын аспыққа үйе бүліге тәді. Үйе бүліге кеме көйен тұрадақ те? Евгений Попов. Евгений Попов көйбіді. 2-1. Оның олық жарығы шөй болағыны. Онытон тоққа Олонхо нюларгар аны бараны кис болбутаны Артем Ветровка. Тен кисиге кайтар бутада. Петр Макеев атакалыр, Петр Сергеев тутар. Онна Макеев ылла. 2-0. 2-0 саннан. Ата кыйын кыйар эбит, Билиҥҥи күҥҥэ, билиҥҥи туругунан күн бүгүн Дмитрий Макеев баһыйда. Петр Сергеевы. Представители команд обеспечивают, чтобы ваши зрители отсутствовали. Айттал Омукчанов уонна Тулуйхан Уйбанов. Нюрба. Айхал Омукчанов Ленскэй сыспа булахпына Айттал Омукчанов бэһэ хокима Тулуйхан Уйбанов бэһэ гирен ньэһдерде. Гирен ньэһдерде отор онну кудук эмиэ. Гирен кэлэн баран алкаһаабытым эбит ду. Манна кэлэн кисер арахам болу. Бир нолга Толуйхан Уйбанов, Толуйхан Уйбановтан саҥа аттар диэн şu хүддә шө көрәхтей бар бит. Онно мастердар, онно күстәх ата сула машиналар кибеттер. Саҥа хаалан ер олоттар гәҗә бастан турдах. Толуйхан. Тети үшөй багыракты холорунна сразу мастердыгы кирен ең которула булла же. Ханалар төйен. Ханалар төйен. Бастабы олоттар интен канаттан элбах баа кейде каста. Именно бастабы призердабы олоттар. Икки нол Тулуйхан Иванов. Ол сәреләті кылла. Кубикта барактыр. Ленскейдер Айтал Омучанов секунданар етер. Тугунар хөбелеспе, төбеләбәтә. Ол кыматтаманна бәрен булуханада. Холобур челлендж барар булахына. Барахпат та булахына эн иккен артынчан сепкер укта жыгынада бітті. Секундан онда берен булухта кантан әрі көттөһөн болбакка. Мен санайық бар ондук. Энекей Миронов турар. Энекей Миронов аппа. Сотур кеминен аны Егор Атласовтың киселдер. Беттәхә кисini күтә бит эме. Бутта. Бәт кисini күтә бит. Солгы баран ебит. Айхал Бультасов. Айхал Бультасов оттан бары бәкке. Бе үгүсел бәкке билер. Үһә бүлөмө бир намуттан жалқай чат. Айхал оттан армия улуспалан келбите, булырин келбите сайын. Онотон тоғыра саха дегит көрүнергер салгы кисибекке мастер дыһын помогар эрэ көрө жабытти. Чурупчуга үлүли ханны хыджар тренеринан оголору эрчиер. Кини утарсаачыта Сулейман Рустамов Өммөкөн. Бу Сулейман 5-6 хонратер ачахай шөйдү кисәдү да, анто шүдән кабыда. Бу быйыл манчары Ылыгар эмиэ көстөн кэллэ дии курдук. Биир нуу бүтэ сап. Айхал бу часы чотон ажарга шөйүн көрдүбүт. Биһиги аат оҥоспутугар оҕолорго номнуо иккис эргиирдэрэ бара турар. Оҕолорбутугар стартар барытына ол курдук бу ырыыга күөх мунтан киирсэ сылдьар уолбут быдан урут түһэн ахсааны тэннэ. Билигин Хэрэби кыһыл дуу күөх дуу диэн буолар. Күөххэ түбэстэ. Онон Абый уола Аммосов Ньургустан талар кыахтанна. Дьэ бу манна уоттар старта ол бэйэлэри киирсэн ыллар кыратык. Атаҕа оонньотууллар. Үөһээ Бүлүү уонна Өймөкөөн уолаттара. Ыстанааччылар кылыы ыстаныытын түмүктээтилэр. Бастыҥ көрдөрүүнү кылыыга ыстанна Андрей Сапронов, Чурапчы улууһа. Самый Кини интересный көрдөрүүтэ сүүрбэ Эл оҥостон эрэллэр Айхаллаах Сулуман ыстанна Виталий Васильев, Таатта улууһа. Кини көрдөрүүтэ 25 91 сантиметр. Старт Адретна Айхал Бөтсәев ушнесека дөрөр өссүрика уонна 2-0 асааны расмыйны сырытна. Үөһээ Бүлүү быһын атахтааҕа Айхал Бөтсәсэ. Сангы ыҥырыбыт Альберт Никонов, Илин Попов Дмитрий Чурапчы, Егор Атласов Усалдан Иванов Алёхта. Уонна кини ахсаана сырытна Аммосов Ньургустан. Саян Терентьев Чурапчыйыттан туораата. Салгыы ыҥырыбыт Эркан Семенов Чурапчы Улгапсыт Кимил Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Эдгар Васильев Дьокуускай, Эрса Михайлов Ньурба, Перевалов Арылхан Уус-Алдан, Мичил Мандаров Таатта. Ол кэмҥэ команда таҕыста. Старт Попов Дмитрий уонна Ахсан 1-0. Альберт Нифонов Бүлүү уонна Дмитрий Попов Чурапчы. Да, бу хапсы бу киси кенне Егор Атласов Усалдан уонна Өлүөхмэттэн Иннокентий Миронов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Альберт Нифонов Бүлүү уонна Дмитрий Попов Чурапчы киисилэрин көрө олоробут. Старт бэрилиннэ. Оппа! 2-0, 2-0 уонна же Дмитрий Попов Чурапчы. Чурапчылар үчүгэй иһэллэрэ. Мин көрдөхпүнэ. Атын чолоон эр дьоҥҥо диэн туоһулуубут. Дьэ, Егор Атласов уонна Иннокентий Миронов кисиэхтэрэ билигин ол кэмҥэ хапсыһыы хайдах барбытын көрүөххэйин. Старт бэккэ бэриллибитэ тэбис-тэҥҥэ. Эрэ, тоҕуһун киилэ биир киин хапсыһыыта билин ыытыллар. Егор Атласов кыһыл муннуктан Уус Алдан аан дойду Россия чемпиона буолар, республика призера. Бурул уһуджар Бурута сойо илик чемпион буолар. Гынан баран быйылгы сылгаттан кини республикаҕа Мария табыллыбатаҕа үһүс миэстэ буолбута дии. Егор Атласов, опа, манна дьэ Иннокентий Мироновка биэрдилэр челлендж кэлбэтэ 1-0-га Иннокентий Миронов доҕоттор. Олус тэбистэн киси буолла. Сүүбэтик Егор Атласов сойкалаан баран хайдах эрэ ылыах буолла диэн санаалар киирэн ылбыттара. Ону Иннокентий Миронов баайа тутта. Көрөххөйүн эрэ, үттээх кыраһыбай киси буолла. Старты хайдары куттарбыт курдук этэ Миронов гынан баран дьэти суйкалааһыҥҥа атаҕа утары помоска үктүнэн бистэ Атласов ол иһин дьэ Егор Атласов формата дьиҥинэн куһаҕан суох этэ тоҕо диэн этэ Сабантуйга Сабантуй диэн туох да элбэхтэ хатылаатын диэри буоллахха Ыам ыйын ортотугар Дьокуускай куоракка Туймаада стадионугар бэртээхэй күрэхтэһии буолан ааспыта. Улахан бириистээх. Онно Егор Атласов полуфиналга дылы тиийэн турардаах этэ. Дэрэ бардылар. Егор Атласов атаакалыыр. Уонна стартын бэккэ ылла. Ахсаан биир-бииргэ доҕоттор. Ахсааммыт биир-бииргэ уонна сэрэбэй быраҕыллар. Бу мантан эмиэ элбэх тутулуктаах. Сергей быраҕылынна уонна Егор Атласов туһатыгар тиийдэ. Манато мин бу режиссерга көрдөһүүлээхпин. Сэрэбэй быраҕылларын баһаалыста көрдөрүөххэ наада. Иннитэ эмиэ үрдээх долгутуулаах, быһаарылаах түгэн буолар. Стартын бэккэ ылар эбит Егор Атласов. Уус Алданга дойдутугар сборун ааспыта. Холобур, үгүс спортсмен Модуҥҥа, атын Уосан Чолан Дьокуускай куоракка сүүмэрдэнэр эбит буоллаҕына, Егор Атласов дойдутугар Уус Алданга сборун ааспыта. Иннокентий Миронов Дыгын оонньууларын хас төгүллээх кыттыылааҕа буолар. Ол кэнниттэн хас даҕаны сыл ааста. Элбэх сыл ааста диэххэ наада, уонча сыл ааста дуу, ааспата дуу. Онно дьэ сүппэлээх уол кэлэн соһуталаан бэйэтин бэркэ көрдөртөөбүтэ. Онтон дьэ армияҕа барбыта, онтон үлэҕэ умса түспүтэ. Оппа! Иннокентий Миронов доҕоттор! Тарбаҕа туппата дии Егор Атласов. Мин көрдөхпүнэ оттон старды эмиэ Атласов бэккэ ылбыта ээ дьигинэн. Ол эрэн, ол эрэн арый тарбаҕа уйбакка туппакка. Салгыы кыһыл көмүс медаль иһин айанын Иннокентий Миронов салгыга. Дьэрэ, уолаттарбыт дьэ быһыылара-сааһылара халыҥаан бөдөҥ бөдөҥнөөн иһэр диэхэйин тоҕо диэтэр билин 105 киилэлээх эр дьоннорго аны көһөбүт 105 киилэ. Манна эмиэ дьэ кытаанах киисилэр бааллар. Оттон чуолаан чуолаан дьэ билигин тахсан тураллар. Кыһыл муннуктан үөһэ Халыматтан Денис Слепцов көрөн эрэ бу дьэ Денис Слепцову метр тоҕуонтан лаппа үрдүктээх мадьыны бухатыр диэххэ наада. Сыыспат булахпында Денис Слепцов Майаҕатта Бэрт Хара оруолун оонньообута. Ким Тыгын Дархан киинэҕэ өйдөөн көрбүкү боло. Туох толохон олун бу хантан буллугут диэн этэр булахатына бу Денис Слепцов үөһэ Халыма бухатыра. Кини утары Чурапчыттан Николай Сивцев. Николай Сивцев, Денис Слепцов. Оппа, жара Чурапчы буола. Бастыгы маһы сулбу тардан ылла. Айсен Молуков сүбэлиир амалыыр. Айсен Молуков өлөтө хамнаһын дьэ түмүгүн көрө сылдьабыт. Чурапчылар оттон ыаллы ыытар улуус буолар Тааттаҕа Грынсалаҕа ыталлар. Оннотон иллэрээ күн дьэ Маҕаайы лаһыгар алгыс ылбыттара. Манчары оонньууларыгар дьэ ситиилээхтик кыттар туһугар. Дара старт бэрилиннэ. Оксана биир-бииргэ. Аны билин Денис Слепцов ахсааны тэннээн бистэ. Биир-бииргэ. Серебей көрөбүт, Серебей же көрөкөйүн. Серебей күөх туһатыгар түстэ. Уонна дьэ билигин маһы хантан ыларын Николай Сипцев бэйэтэ билиэҕэ, кини талыаҕа, талын көрдөрөр. Онон дьэ билин ким үһүс маһы ылара биллибэккэ турар. Николай Сивцев иһиттэн ылла, талла диэхэйин. Дьэ Рамас олох ортоту түстэ хүттэ, ол идеальный старт буолла. Денис Слепцов тутар көрөр, уонна сойкалыыр. 2-1 ахсаанынан үөһэ Халыма мадьыныта. Баһы тутта, уонна дьэ медаль иһин салгыы айаннатар. Олох үчүгэй старт бэриллибитэ. Хапсыһыы барыта маннык старт стартанар буоллар күрэхтэһиибит тэтимэ да түргэтиэтэ уонна сан көрөргө да интэриэһинэй буолуо диэн саныыбыт. Дьэ, сылгы барабыт. Хаҥаластан Кыһыл Мунутан Сарыл Сипсеп, уонна кини утары Сунтаар мадьаныта Юрий Михайлов. Юрий Михайлов аттан мастерство таһым өттүнэн ари баһыйар буолуохтаах. Кини Россия элбэх төгүллээх призера, республика призера, бииргэ төрөөбүт быраата. Онно киниэхэ секунданы турар. Алексей Михайлов. Окс, оксана, дьэ доҕоттор. Бэрт кыраһыбай киирсии буолла. Баһын быһа илгистэр Юрий Михайлов. Сөй баатык дьэ салгыҥҥа ыйанан таҕыстылар уолаттар. Онно ол дьэ иккиэн утарыта стойкалаһа тураннар маһы бэйэлэрин диэки хаста даҕаны тардыһан көрдүлэр. Маны то хатылааһыҥҥа бытаардан көрдөххө өссө кэрэ көстүү буолара буолуо бу. Тук, тук, тук. Дьэ, маннык бу иһин дьэ дьон мас тардыһыыны эмиэ сэҥээрэллэр, сөбүлүүллэр. Маннык хапсыһыылар күрэҕи киэргэтэллэр. Иккиэн эмичэрдиллэр. Ары 105 кереға тибе пыһылаах курдук көрөбүт, тобу халыҥ Юрий Михайлов ары халыҥ курдук те. Халыҥ курдук. Меха көстөр. Бардылар. Оксана bir-birге Юрий Михайловы тарбаға. Тарбаға толуйбата. Онон же bir-birге Сарыл Сипсеп мен дағаны тардабын дете. Онон аны Сәребей күйоққа түсті. Юрий Михайлов тоғытыгар. Юрий Михайлов же толқуйға түсті. Талбыт мағын ылбата. Ол ехенже бірінже қайдақ қынамын ден. Секундандар мана күске сөбелейлер. Юрий Михайлов тягаты күстәҕэ эбит, ол гынан баран дьэ бэйэтин тягатын тарбаҕа уйбата. Абытай напор. Утарыта. Күстәэх тардыһыга дьэ. Үһүс быһаарылаах киирсибит тиийэн кэллэ. Сарыл Сипсепту Юрий Михайловту. Наһаа чөйдүк эмиэ старт барда. О, тарбах, тарбах, тарбах уйбата. Тарбаҕын эрэ буруйдуон сөп Юрий Михайлов. Онно дьэ доҕоттор Хаҥалас мадьыныта Сарыл Сипсеп 2-1 ахсаанынан Юрий Михайловы кыайда. 105 киилэр үстүү кисинэн баран эрэллэр. Бу инниттэн Денис Липцов 2-1-ге. Билигин Сарыл Сипсеп 2-1-ге. Хатлааһыны көрүөххэйин. Те. Салгыы баран иһэбит. Үһүс пара тахсар билигин аны туран 2023 сыллааҕы аан дойду чемпиона Амма аттааҕа Егор Баишев Анатолий Анатольевич Баишев төрөппүт уола буолар. Кини утары Өймөкөөнтөн Александр Кривошапкин. Егор Баишев оттон манна эчиилээх этэ. Манна буолуо да sen бу ыһылга ону дьэ оһордон, эмтээн эмиэ биир лидер буолар, эмиэ биир бу ыйааһыҥҥа бириистээх миэстэҕэ уонна кыйыга суоттана сылдьар мадьыны буолар, буоларынан биллэр. 2022 сыллаахха, 23 сыллаахха Хива куоракка баран Узбекистаҥҥа аан дойду чемпионун үрдүк аатын ылбыта. Ол чемпионакка кини бииргэ төрөөбүт балта Татьяна Баишева эмиэ бастаабыта. Уонна кинилэр аҕалара аатырбыт Анатолий Баишев бэтэрээн мадьыныларга эмиэ бастаан дьэ ханна да буолбатах, мас тардыһыыга буолбатах дьэ түгэн тосхойо сылдьыбыта. Аҕалара уонна уоллаах кыыһа аан дойду чемпиона үрдүк аатын ылбыттара. Биир ыалтан үс аан дойду чемпиона. Оннук ханна да суох. Егор Баишев бастакы эргииригэр 2-0 олус эрэллээхтик Александр Кривошапкины ылла. Ол кэмҥэ дьэ Ытык Күөлгэ ардах күүһүрэн эрэр ардах курулатар. Дохсуннук түһэр индийскэй ардах диэн сымыйа булаарыгынна. Салгыы барабыт. Бастакы киирбит 105 килилээх мадьынылар Мэҥэ Хаҥаластан Мичил Прокопьев кыһыл муннук кини утары Ленскэй мадьыныта Иннокентий Федоров Манчаары оонньууларын 21 сыллааҕы чөмпүйүөн доҕоттор. Россия түһүлгэтин боронсу призера, республика быйылгы иккис миэстэлээҕэ Иннокентий Федоров. 2021 сыллааҕа дии сыыспа булахпына Ленскийгэ ыытыллыбыт чемпионат эмиэ кыайыылааҕа буолар Иннокентий Федоров. Иннокентий Федоров эмиэ үрдэ сэргэх киһи. Ыйааһын фаворита буолар, эмиэ туспа албастардаах, ньымалардаах, мастардыгы эмиэ билбэтим. Билбэтим эмиэ сатаабата олох аҕыйах буолуохтаах. Иннокентий Федоров Манчаары оонньууларын кыһыл көмүс мэдээлин илинэ сылдьыбыт түһүгэр мадьыны буолар кыайыы амтанын билэ билбит күрэсчит. Анатолий Баишев кэлин илии суоһун барда. Сотору кини тахсара буолуо. Оппа, о, хайа да да, бу, хайа да. Энникени Федоров бэйэтигэр мөҕүттэр. Онно кини бэйэтэр эрэ буруйдаах стартын куоттарда Мичил Прокопьев. Эмээ Хаҥалас дьан бастакы маһы ылла. Көрөн биһин, көрөн биһин. Мичил Прокопьев кыйда. Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ да. Мишель Прокопьев 1-0-га. Эрэ билин иккис маска Федоров арый атыннык киирсэр буолуо таһыттан ылла. Онно хадара бастакы эргииргэ Иннокентий Федорова мен туораан хаалыа дии санаабатаҕым. Ол гынан билин даҕаны өссө эрдэ, өссө туох да баһарылла илик. Улахан мотиватор буолар ыччаты уопсайынан атын да дьону ыччаттары эрэ буолбакка Федоров оттон социальнай ситимнэргэ хайыыр диэххэ сөбүй. Угуйар, көҕүйэр чөл олоххо, спортка, бэйэни кыанарга. Дьэ, Шуйскайдаата уонна биир-бииргэ ити баар дии, на опыте, на мастерстве диэби курдук. Федоров ахсааны тэннээтэ бу кини кэрэ аҥара олоҕун аргыһа муннугар турар Елена Федорова диэн. Уонна дьэ Федоровка тосхойдо дии сэрэбэй. Ол курдук оттон үчүгэй этилээх Федоров мотивационнай диэхэ кыайыы дьигинэн олох чугас турара диир. Ардыгар санаатахпына халапаан истиэнэ нөҥүө буолбакка халапаан курдук диир. Ону алдьатыахха эрэ наада, оччоҕуна барыта кыаллыа, барыта табыллыа диэн этэн турардааҕа миэхэ төбөбөр киирэн хаалбыт. Миэхэ эрэ буолбакка, атын да дьон эмиэ ону дьэ тобулу хатааннар, онуттан дьэ анааларыгар күүс киирэр буолуохтаах. Биир-бииргэ Ленскэй орто наҕаратын чаҕылхай ыччата. Биир кэмҥэ ити Саҥа дьыл хаҕана Кеша Ленскэйтэн мороженай аҕалан атылыыр этэ. Онон Ленский пломбир диэн үчүгэй баатыр дьэ. Доҕоттор атастара аатын иҥэрбиттэр этэ. Дьэ, Кеша ылла 2-1-гэ. Бастакы кисиитэр дьэ бэйэтин мөҕүттүбүтэ. Онкотон дьэ Көннөрүнэн олус ыраас кыйыны итистэ диэхэ, онно эрэллээх да диэхэ сөп, төһө даҕаны ахсаан 1-2-гэ буолбутун иһин. Баран иһэбит. Дмитрий Попов Уус Алдан таҕыста доҕоттор. Тахсан эрэр. Онно кини утары Эдуард Обутов Нам. Дмитрий Попов тахсан эрдэҕинэ кини туһунан биһи сиһилии кэпсиэхпит. Холку, холку. Хаамтаран баран кыйда. Дьэр онно билигин түһүлгэҕэ ыҥырыллар Манчары оонньууларын оттон биир эмиэ саамай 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 аатырбыт ааттаах суоллаах мадьыныта Дмитрий Попов. Дмитрий Попов бары бэккэ билэбит. Аан дойду төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ. Саха сирин 12 төгүллээх субуруччу кыайыылааҕа доҕоттор. Мас тардыһыыга Россия үтүөлээх маастара. Саха сирин бочуоттаах чугаһаан баран дьобуохтаах, очкотунан толорбут буолуохтаах соторулара боло Дмитрий Попов Уус Алдан. Дмитрий Попов киһи быһыытынан онно бу түһүлгэҕэ тутта-хапта сылдьарынан олох элбэх дьоҥҥо мадьыныга Эй, хайа бу тугуй? Хайа да? Дмитрий Попов кыайтарарын да буолбакка, уопсайынан мас биэрэрин даҕаны мин өйдөөбөппүн кэлиҥҥи сылларга. Дьэ доҕоттоор, дьэ доҕоттоор, кимий да бу? Эдуард Обутов, Нам. Бааһынай уол эбит. Ото бу уолуттары мин бу уолу ыччаттарга, оҕолорго киирсэрин өйдүүбүн. Азия оҕолорун чөмпүйүөнэ этэ да. Хайдах туу эр дьоннорго саҥа тахса сатыы сылдьар уонна тахсаат даҕаны сразу тута үрдүкү нуотаттан саҕалаата диэххэ сөп. Оннотон бу Дмитрий Попову бастакы маһын онно хайдах эрэ эрэллээх батыгылла Дмитрий Поповтун мин билэбин. Кини кими да сэнээбэт. Кини олох хас биирдии хапсаһыытыгар олох оҥостон, тобулу оҥостон киирсээччи. Онно дьэ билигин уйатыгар уу киирдэ. Хайдах буоларын салгыы көрүөхпүт. Оттон манна бу араас социальнай ситимнэн WhatsApp да буоллун, туох да буоллун, манна дьэ телефоннаһыы буолуохтаах, суруйсуу бэтэ буолан эрэ буолуохтаах, араас бөлөхтөрүнэн Дмитрий Попов бастакы маһы биэрдэ. Дьэ доҕоттор бары саха көтөр иһиннэр компанияны холбоон, быһа эфиргэ холбонун диэн. Онно билин дьэ өссө интэриэһинэй буолуохтаах. Дима дьэ хомуллубут, хомуллубут. Онно дьэ киирсии буоларан эрэр. Барда, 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 барда. Дима таакыллыыр. Онно дьэ манна буолуохтаах этэ. Биир-бииргэ, биир-бииргэ. Онно билин то сэрэбиэйи көрүөххүн. Сэрэбиэйтэн элбэх тутулуктаах. Опа! Дьаны күөххэ түстэ. Аны Эдуард Обутов илиитин өрө көтөҕөр. Билин талабын диир. Оннотон дьэ секунданнарын кытта сүбэлэһэллэр. Хайдах гынабытый диэн. Да иккис мастарын көрөбүт, иккис мас хайдах барбыттарын Дима манна утары тардыһыыга улахан албас оҥорбокко эрэ ылла диэхэйин. Тарбахтарын тэмэ хоһуннарбыт. Ити мускуйар. Онно дьэ биир бииргэ буолла. Онно туох баар бары болҕомто дьулуруйар Ньургун Баатыр стадионугар бары Б помоска Эдуард Обутов уонна Дмитрий Попов киислэригэр биир-бииргэ буолан тураллар. Биир сенсация же номно баара. Ол курдугуттан Егор Гуляев дии. Аҕа килэҕэ Игорь Корякин диэн. Хантан сылдьар этэй? Отторун турардаах. Дьэ. Биир бииргэ. Дмитрий Попов, Эдуард Обутов. Эдуард Обутов дьэ билин аны таһыттан ылла. Кини бастакы киирсиитин таһыттан ылан кыйбыта дии. Ону бары бэккэ өйдүүбүт. Хоу! 2-1, 2-1, 2-1. Дима Попов дьэ хомуллубут. Маннык буолуохтаах этэ диэн, онто бэйэтигэр эмиэ хайыыр буолуохтаах. Онуттан үчүгэй батырыы тутустулар. Онуттан салгыы салгыы Дмитрий Попов арыый болҕомтолоох буолуо диэн эрэнэбит. Бастакы маһыттан санатабыт. Эдуард Обутов ылан турардаах. Дмитрий Попов салгыы барар. Онтон аныгыскы киирситигэр кини Виктор Докалов уонна Иван Федоров биир кыайбыттарыгар тахсыаҕа доҕоттоор. Эмиэ биир кытаанах киирсии, эмиэ сэрэби обургу дьэ күүстээх уолаттары чугас-чугас түбэһиннэртээбит. Күрэхтэһиибит эбиэтэ суох бары диэн иһитиннэрии кэллэ. Онон дьэ Дьэ, Виктор Докалов, Викдок. Таатта бастакы хамаандата Виктор Докалов дьэ бастакы маһы эрэллээхтик ылла. Виктор Докалов үчүгэй форматыгар сылдьар диэн эппиппит. Бэйэтэ даҕаны онкатын эмиэ тоһоҕолоон эппитэ. Виктор Докалов бу ыйааһын эмиэ биир фаворита буолар. 105 киилэҕэ Дмитрий Поповы кытта, Иннокентий Федоровы кытта. Петр Иванович эмиэ биһиэхэ эмиэ быһа эфиргэ холбонор. Петр оттон Дима Попов кисерин көрдүн дуо? Көрөн аха. Бастакы маһын биэрэн бистэ ити аата хайдаҕай диэхэ. Оттон Эдуард Албутов кэмиэ биһи отдаем должное диэбиттэн нуччалыы бытта эттэхэ. Атын бары бэлэмнээх кэлбиттэр. Дима чуть-чуть туһуктал туу хайдах туу. Блин хайыаҕа. Таһаамай мен санаабар манна бу главный конкурент көрдөр. Бу. Виктор Докалов. Иккис эргиигэ көсөлөр эбит. Аны Тоҕо ааспыт Манчаарыга сүбэ биир сыллаахха именно Виктор Докалов Диманы кыайан бастаабыта. Ол иннинэ Манчаарыта суох этэ кини. Наар икки үс буолааччы. Аны уонна бу быйыл олох дьарыга олох үчүгэй додутор буоларыгар бу аҕай хонуктааҕыта абсолюткаҕа Евгений Попову. Попову кыайан турар. Ол иннинэ туохха Нерюнгрига онко ыһар баран ол кэнниттэн Аҕыйах хонуктааҕыта. хонуктааҕыта бу Артем Бедров корхотторон турар 105 килоҕа. Финалга тиийэн. Финалга тиийэн. Онон турукку кытаанах киирсиилэрбитин эмиэ көрөр буолбута. Ол кэмҥэ дьэ аны Кэбээйиттэн күөх муннуктан Владислав Сафронов бу эдэр уол, уонна кини утары Данил Моисеев Ньурба. Данил Моисеев тохтобул кэннэ кэллэ дии. Икки сыл тохтуу сырытта. Данил Моисеев бу Ньурба Ньургунун өйдөөн көрөн эрэ икки тыһыынча сүрбэ икки дуу сыллаахха Сүрбэ биир сыллаахха. Сүрбэ биир сыллаахха республика Аар Дарханын аатын ылдьыбыта дии. Оннук улахан аат киниэхэ бар. Ол мээнэҕэ кэлбэт. Ук, сена старт берилибэт дии. Старт берилибэккэ сылдьыбыта. Маннаттан дьэ Владислав Напорун баһыттаран ити резко бистэ. Сэрэтилла. Данил Моисеев сүбэ биир сыллаахха ол абсолюткаҕа кыайбыта, Аар Дархан буолбута. Ол кэнниттэн икки сыл кыратык сынньанар өйпүннэн бу тохтоон баран эмиэ хаттаан эргиллэн эргиллэн кэллэ. Тоҕусайынан результат көрдөбүт уолаттар Манчары саҕана Манчары саҕана иһин биир уһуктан эргиллэн кэлэллэр эбит. Үксүлэр оннук манна. Оннук. Данил Моисеев хайда куттадыбытын көрөбүт. Грамма тайм-аут көрдүүр. Тоҕо эрэ чэйиилла да хайдах дуу, чэрэ барда дуу билин көрүөхпүт. Наһаа чэр буотаа буолуо. Бутта. Так тураттан көрдөххө олох лаппа баһыйар курдук. Данил. Ол кэмҥэ доҕотторуттан биһи кылгастык А көбүөргэ көһөн ыларбыт дуу бэтэрээннэри дуу? Эһо Данил Моисеев төтөрү эргиллэн кэллэ. Аны сөбүлээн хапсыыбыт салҕаныга. Ветераннарга ме киси боҕото боодур эбит. Сенсация боҕото. Анатолий Голодков хотторбут. Оо. Анатолий көсөн кэллим. Аха. Икките стойкаға таққан барамын умса таттаран бистим ден кырыя сылдьар. Дьэ доҕор. Олсаны быйылгы Манчаары элбэх сюрприз киһи кэтэспэтэх результаттара элбэх буолар буоллаҕа. 1-0 Данил Моисеев инники иһэр. Сэрэ бардылар. Ох, сен утарсы бере тамарынтан. Данил Моисеев бая тутта. Тута хара турбата же. Тугар хайыр болақ бұтта. Неше бүк болақ тоқайдақ ту. Данил Моисеев. Иккинол. Онна же. 105 келяқтары түміктүр қапсығы Тааттаттан Семен Степанов, онна Абыйттан Альберт Слепцов тақсақтыра. Дәрі киннақ тағысылары Семен Степанов Таатта кис командата, онна Альберт Слепцов Абый. Бу пара фаворит Семен Степанов болар. Республика биреме аттағы холлаға бұяңы. Санатабыт, отон Таатта қахайттар бұғытынан 2 команда тураллар. Семен Степанов оттон ме республика қасы туғылақ призера Виктор Дакалавы теме билге челелер де. Билге челелер бұл бұлырын кыя дебута Виктор Дакалавы. Дойдутор болар Манчарыга эме күске дарктанан кэлбит буолуохтаах. Онно мен ити сүүс сүрбебес кереттен хайдан қара Никита Татариновтан эме әлбәҕи күтер кудукпун. Эме билдиби кудукпутта. Никита оттон бу ненери этес сина кайдык Сителигете. Сителигете. Онто бу механава билинде сүүс сүрбебеске. Эрчин баппайга Ото уже кыйар биремете кэллэ баалаах. Уже сааха да хитте өссө да эт туппут. Отон 125 кило осенан хакайригер аныр конкурентна яхан болду. Же. Онна бу 125 килияқтар, 105 килияқтар дағаны, 125-тен үйә килияқтар эти үгүстере арда канатын бу жыгы куруттаралар болобут да. Бары кисерлер. Массына ойнолор санатабыт. Массына ойноматагар апыт эбит. Манчар ойнолоргар. Анан ден треней. Оу, Мерсияс Пахомов онна Ньургун Уаров киирсэн эрэллэр эбит бэтэрээннэргэ 15 киллээхтэргэ А помоска. Биһиттэн онно көһөн ылар буттуда биир хапсыһыны көрөн ылар биир хапсыһыны көрөн ылар хайын доҕоттор баһаалыста А көмүөргэ көһүөхайын 105 киллээхтэр оттон кэпсиэхпит иһиэхэ билигин дьэ Бэтэрээннэр биир хапсыыларын дьэ көрүөххэйин, онно дьэ Мерсияс Пахомов уонна Ньургун Уваров киисилэрэ. Ук, бэккэ мускуйбута. Дэрэ уолаттар бардылар Мерсияс Пахомов уонна Ньургун Уваров. Кытаанах киси буола турар. Тэбис-тэҥҥэ олороллор. Опа, Ньургун Уваров стойкалыыр. Мерсияс тутар уонна жаманна спорнай до хайдах ту тутан махталлар. Мин көрдөхпүнэ Мерсияс кайда саннынан түстэ. Ньургун Уваров саннынан таарыйбыт диэн буолла. Улахан секундааны эмиэ көрбүт Андрей Винокуров туох челлендж бырахпата. О, еще көрүнэ уолаттара. Бэтэрээн киһи диэбэт. Ону бу эдэр бэтэрээннэр буолахтар аны Төрт тоннара буотах, Мерсияс Пахомов сыспа буолахан төртөн үһэ, төртөн төдө буолуохтаах. Антон бу Ньургун Уваров төртөн биэһэ буолуохтаах дии. Ол гынан баран киһи быһыыларын таһаларын көрдөххө дьэ тахтаҕына киһи бэтэрээн диэбэт. Мерсияс Пахомов танна химене хаджара даҕаны хайдары бейсболкатын иин кэтэн бистэҕинэ бытта. Олох культурист курдук. Хүббэлэ ол курдук дэ көрүөххэ Былырыын хапсаҕайдаабыта Таатта Харбалааҕар тиийэн туохха ким Владимир Андросов турнирыгар ону комментатор үчүгэй баатыр билбэт эбит Мерсияһы билигин онно үчүгэй баат этэр урут 2000 сылларга Мерсияс Пахомов диэн хүттэ үчүгэй уол баар буолар этэ хапсаҕайдыыр мас тардыһар арааһа бу кини уола кисе сылдьар быһалаах диир онно этэллэр эс бэйэтэ сылдьар бэйэтэ дииллэр Мерсияһы Оны бары сөхпүттэрэ, махтайбыттара. Дьэ көрүөххэйин. 0-1-ге күөх хонуттан Мерсияс Пахомов Амма эмиһиттэн сылдьар. Мадьаныкайын иһэр түстүлэр уолаттар. Уолаттар диби биһи кинилэри бэтэрээн диэн хатар атыл оҕоллубэт. Ньургун Уваров аан дойду чемпиона аны туран дии. Былырыын Бишкекка чемпион үрдүк аатын ылбыта. Финалга Максим Марковы Кытаанах кис. Опа! Биир-бииргэ. Доҕоттор биир-бииргэ. Ньургунун эмиэ Сахаада хапсаҕайга маастара. Оннук. Сахаада спорт. Хапсаҕай буоллун, мас тардыһыы буоллун, дьэ, Хаҥалас улууһун кини чиэстээхтик көмүскээччи. Өссө былырыын сыспа булахпына кинири миэстэлэсэтэ да. Хапсаҕайга миэстэлэспитэ Манчаарыга уонна мас тардыһыыга эмиэ миэстэлэспитэ доҕоттор. Бэтэрээннэр киирсиилэрэ даҕаны абытай эбит. Диэн көрүөххэйэн. То буаҕа уһун биэс килэҕэ күүстээх конкуренция баар. Ол курдугуттан Алексей Анисимов республика быйылгы чемпиона бар. Егор Кудрин. Егор Кудрин бар, Егор Петрович доцент. Аны таһынан аны ким бар? Максим Марков. Максим Марков оттон бытты да. Максим Марков олох күннүү күдэхте хиджибыта дии. Онтон дьэ былырыын Ньургун Уваровка финал аан дойду финалыгар хотторон ол кэннэ хайдах эрэ ыарахата сылдьар диэн көрөбүт. Бу уолаттар олох эмиэ буспакка күн аайы дьарыктанар уолаттар. Дьэ. Туулиен даҕаны маннык быһыы таһаарбыт да эт-сиин барамакка чүй баатык көрүннээхтэр. Аҕа бэскэ эдэрдэргэ аҕа диэхтэринэ бой бой бере буолтахта. Дьэ Ньургун стойкалыыр, Мерсиас тутар. Олор оу остаран бесте хүддээх кыһыйда онтон Ньургун Уваров дьоло. Ылдьаслар диэки көрөн баран үөрүүтүн биллэрэр. Онтон дьэ Мерсиас Пахомов биллэн турар спорт диэн маннык ээ. Кыайыы хотторор олох чугас сылдьар. Ким эрэ кыайар, ким эрэ хотторор. Онон хайыыр да кыах суох доҕоттор. Биһиттэн сыйа баайы эр дьоннорго көһүөххэйин, эр дьоннорутан 125 киилэлээхтэри хайаан да көрдөрүөхтээхпит диэн эһиэхэ эппиппит. Бастакы эргиири түмүктээн биһиэхэ доҕоттор. Онно эмиэ кытаанах киисилэр буола тураллар. Бу көбүөрбүтүгэр төнүөххэйин. Егор Кудурин тахсан эрэр эбит аны бэтэрээннэргэ чугас сылдьаллар эбит. Оо, олох, бэнсиас боо хайдах курдук бытта. Кыһыы, абары, барыта баар иннэ. Онтон дьэ бу кыйыырыгайа, олох. Бастакы эргиттэн уолтаманы көрөлөр. Ханан көрүү, бытта. Олох кыһыл көмүс медаль ылбыт курдук. Хайдах курдук отон бу киисигиниэхэ суолталааҕын, хайдах курдук ыараханын ити туттууһулуур булла дии. Принципиальный киси, бу будущий финалистер дьэ хаһап. Иккен. Дьэ. Дьэ бу кимнээх олороллоруй? Тимур Васильев Ньурба уонна Эхо Вырыстыгынан кимнээҕий? Айсен Татаринов, Айсен Старостин, Чурапчы уонна Валерий Мандаров. Бүлүү киисээччилэр ити биһи кытаанах бүтэринэ хапсыһыыларын көрө олороммут Никита Татаринов киисиитин куоттаран биспиппит, оттон мин сэрэйэхпэр оттон кыйбыт буолуо да. Кыйбыт буолуон сөп, тоҕо диэтэр оттон бу кини утарсааччыта Тимур Васильев оттон хапсаҕайчыт, хапсаҕай маастара буолар, оттон манна хамаанда тириһэ киирбит буолуон сөп. Штрафной очко биэрмээри. Онно иһин биир спортсмен ата спортсмен. Оннук булла. Иһин биир киирсэн Чурапчы мадьынытта. Айсен Старосин икки ноласаанынан Валерий Мандаровы баһы тутта. Уонна да билин салгыы Семен Варламов Мэҥэ Хаҥалас уонна Айаал Боескоров Өлөөн. Биһиги Илларионов Марат Сунтар, Макар Потапов Томпо, бэрэдирээктэрэ Дьулус Андреев Горнай, Кириллин Айтал Мэҥэ Хаҥалас. Дьэ көрдүбүт иһиттибит. Сэмэн Варламов Кыһыл Мунуктан Мэҥэ Хаҥалас эмиэ биир уопуттаах. Оҕордоҕуттан дойдутун Хаҥалаһын чэйин көмүскүүр. Уонна кини торы Өлөөн улууһуттан Айаал Боескоров. Уксана дьэ. Мэҥэ Хаҥалас мадьыныта Хэмэн Варламов уһундук олордубата утарсааччытын. Ата бу Алексей Попов Мэҥэ Хаҥалас билигин спорт управлениета халаайчытынан үллиһидьар кини отон өр кэмнэргэ мас тардыһыы эппиттээх тренер этабытта. Билигин кини көрүҥҥэ бартыр эппиттир ол гымата бу Манчаары оонньуутугар чуолаан олох дьэ мас тардааччылары кэлэн үллэһэдьэр секунданныыр бэйэтэ олорсор оннук эппиэтинэс. Варламов атакалыыр, онтон манна ок, Шуматов туора хаамта, икки нолга. Талисер Тимуштан именно маһыгар бастакы миэстэтин атын миэстэни көрдөөбөттөр да буолар. Оннук булла. Бэйэтэ да ону бэйэтэ эмиэ оннук өйдүүр буолуохтаах, өйдүүр, барытын өйдүүр. Уксана Дьулустан Охлопков Амма тахсан турар. Эмиэ биир күүстээх мадьыны. Кини утары Вениамин Оконешников орто халыма. Дьулустан оттон Аммаҕа бээтир олорор. Оннуттан Анатолий Баишев хаҥас аалыгар эчиллэр диэбитэ. Дьарыктанар. А так эмне тохтото сылдьыбыта. Молодежка дылы сүбэ биир саастаахтар дылы еще баайда киирсэр этэ. Оттон кэргэн ылан оҕолонон аҕыйах бириэмэ тохтуу сылдьыбыта уонна бу эмиэ төннөн эрэр. 1-0-га. Дьулус Охлопков. Утарыта тардыы буолла олох. Тохтоны улахан албаһы уохта. Мөккөр оһох. Тоҕо тардыы. Захаров Андрей үчүгэй көрдөрүүтэ 25 миэтэрэ 18 сантиметр. О, синәжә. Дьулус Охлопков үчүгэй бэлэмнээҕин бигэргэттэ. Олус холкутук сэниэ Барабакка 2-0 Оксана Вениамин Оконешниковы баһы тутта. Оо, қона, билин же. Владимир Михайлов. Эр берде тахсар эбит. Өппүт. Оло. Билигин ыстанар Андрей Сопронов Чурапчы кини үчүгэй көрдөрүүтэ 25 миэтэрэ 49 Дьэ да, кыһыл мунуктан тахсан олорон эрэр Владимир Михайлов, Михайлов Бүлүү чиҥэтиттэн төрүттээх билигин Тааттаҕа Таатталар күндү күтүөттэрэ манна баарына чааска үллүү хамны сылдьар. Олоҥхо ыһыаҕын үс бүтэһик эр бэрдин саамай күүстээхтэр күрэхтэрин дьэ муҥутуур кыайыылааҕа Владимир Михайлов. О, сэнэ олох бу Олох холкутук. Туруору күүстээх диэн кэпсииллэр олох, аһары күүстээх олох диэн этэллэр оттон туохтар билэр дьоннор диэхэйин. Хана манна бу ким Андрей Прокопьевич Сидоров бэйэтэ бэйэтинэн тахсан секундан ыдьырыбит. Эмиэ Таатта улууһун спорт управлениетын салайааччыта. Манна бу күннэргэ олох күүстээх түбүү көсө сылдьар буолуохтаах тэрийии үлэтигэр хамаанданы сүмэрдиир. Оннотон дьэ манна бу чуолаан Михайловка кини дьэ муннугар тахсан олорор. Утарсааччыта Михаил Шадрин Хаҥалас. Ага. Биир бар, 2-0-га. Владимир Михайлов Таатта улууһун бастакы хамаандатын. Э, хана манна Никита Татаринов өссө Таатта 2 диэн эбит. Иккис команда Иккис эбит. команда. А. Манна 125 килоҕа санатабыт Артем Ветров быраһынан уһуллубутунан уһуллубутунан болуттан кэлбэтэх диэн болар була ди эчэйии онон бу ыйааһыҥҥа 16-лар Валентин Горохов Томпо сынньанар эбит. Билигин дьэттэн түмүктүүр хапсыһыы кыһыл муннуктан Нам мадьыныта эмиэ биир күүстээх биллэр көстөр күрэсчит Олег Барашков кини утарыттан Манчаары оонньууларын 2017 сыллааҕы Аар Дархана республика чемпионы Европа Аар Дархана Эрчим Баппаҕай. Баппаҕайдар манна икки буолан күрэхтэһэ дьаллар быраата Харысхан эмиэ ыарахан ыйааһыҥҥа хапсаҕайга үөһэ Бүлүүһүн чиһин көмүскүөҕэ онтон бу Эрчим убай 125 киилэҕэ Үөһэ Бүлүү мас тардыһыга киирсиэҕэ. Үөһэ Бүлүү өтөн мин билэбинэн Харысхан Баппаҕайга хапсаҕайга Аар Дархан аатын быдьаһыга улаханнык эрэнэллэр эбит. Онно эмиэ массыына оонньонор Нива опа Эрчим дьэ тоҕо таттан бистэ. Асын дьэ өйүүн. Асын өйүүн дьэ Аар Дархан аатын былдьаһыга кытаанах хапсыһыылар буолаллара буолуо. Хайалара эрэ дьэ Виш массыынанан айанныаҕа куорат диэки барыаҕа Дьокуускай баҕар олох даҕаны Өймөкөөн диэки барыаҕа Томпо диэки айанныаҕа баҕар олох даҕаны манна хаалыаҕа. Хаалыаҕа манна. Манна хаалар шанса элбэх курдук. Дьэ. Ол курдук Виктор Докалов та бар. Никита Татаринов Никита Татаринов, Владимир Михайлов. Татааттала хамы эренер үсоллар өһөм алла. Семен Степанов та кирире болу диэн мен эме Семен Степанов эме кирире. Дмитрий Попов кирире кийбете туйя. Мен хатар эти нар ол толкуйгар хаджачыбын. Оло хатар настроениялах боллоҕуна анаан минэн бэлэмнээх болуона кыттар балаах ти. Кыттар билин бу курактаһан баран туругун туругун көрөммөн бидде гене диya. Чүмбэ паҕай оттон уонна Дмитрий Попов финалга тахсыбыттара дии. Үөһэ Бүлүүгэ ытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар киксибэтэхтэрэ дии. Киксибэтэхтэрэ. Мырааһынан Дмитрий Попов буллубута. Дьэ. Дьэ, Эрчим Бапаҕай кыайда 2-0-га, онтон манна дьэ бастакы эргиири биһи түмүктээтибит. 125 килэлээх мадьынылар уонна дьэ доҕоттор саамай ыарахан ыйааһыннаахтарга киирэбит. Манна 15-тер биир кыттааччы эмиэ ыйааһын ааспатах быһылаах диэн биһи сабаҕалыыбыт. Егор Макаров Хаҥалас сынньанар. Бастыы куруук Андрей Дьулустан Айаал Баканов. О, маны көрүй. Евгений Попов, Сергей Фролкин. Фролкин. Бу бастыы куруук этерим Айаал Карбаканов Таатта бастакы нүөмэрдээх командата кини 70 килоҕа аан бастакы хахайрыгар чемпион мира. Билигин 125 килени аһар өктүр. Дьулустан Андреев тубуһин нибитер бу Нюрбо Нюргуна. Нюрустан Андреевтен хапсаҕай боллун, мас тардыһы боллун, икки көрүҥҥэ мастер болар. Эметон кэккэ ситиһилэрдээх. Ньурбалар эмиэ тумус туттар уоллара. Быылары тааллара тэҥ буолаабыта. Тэҥнэһэн хаалбыттар. Яһаннара да тан дьулус аҕайах уонча килинэн эрэ баһыйар буолуохтаах. Бастакы эргиир. Күрэхтэһиибит тохтоболо суох ыытыллар диэбиттэрэ дии. Анна дьэ маннык кэпсии-ипсии олорбут буолуо. Так комментатордар манна ким эрэ өскөтүн аҕаллахпына кыратык хүрбэччи мүтэ солбуйтарарым буолуо. Эбиэт чааһа кэлбит эбит. Ис курулаан эрэр. Оннук. Комментатор үлэтэ ыарахан эбит. Бу кыратык элбэх аҥарбаппын даҕаны. Сүй сүй бэккэ тургутун ааһалар билэрин көрөрүн дэлбэх эбит. Мигиннэҕэ быдан буллута мас тардыһыылар чуолаан. Мен маска иһин бу аҕыйах сыллааҕыта сыстаммын сөбүлээммин үллэһэдьабын үрдээҕин сөбүлээтим. О, хоно! Хайдах эрэ аял. Тарбаҕа туппата. Ылан иһэн диэххэ. Эрэ 1-0-га Дьулустан Андреев. Дьулустан Андреев өтө биир кэмҥэ сумо күрэхтэһиитигэр эмиэ чугаһатааччыбыттара. Дьэ доҕоттор, оттон маннык иһитиннэрии баар эбит диэн мас тардыы ээ мас тардыы буолда. Ат сүрүтэ. Манчаары атын сүрдүтэ бүгүн ытыллыахтаах этэ. Саһыл уйата диэн Ытык Күөл ипподромугар. Ол көспүт Дьокуускай куоракка көспүт 11 чыһылаҕа ол эбэтэр өйүүн Тыыннаахап аатынан да Синобоев ипподромугар ыытыллыаҕа Дьокуускай куоракка иһитиннэрии официальнай. Онон онтон иһиттим иһистибэтим диэбэккэ бүгүн ат сүүрүүтэ буолбат эбит. Хомойуох иһин диэххэ да. Аапа дьылар 65 миллиарднаахтаргалла оҕолорго Б группа, ол аата биирдии хотторуулаахтар икки сэргиир түмүгэ. Дьэ, Дьулустан Андреев эрэллээх кыйын этистэ. Ыарахан яаннаахтарбыт бухатыырдар дьэ. Бииртэн биир. Ото ханны баарар күрэхтэһии бухатыырдарынан ыарахан яаннан аатырар. Альберт Данилов Сунтаар уонна Айсен Стручков Мэҥэ Хаҥалас. Ол сыҥа, ол күҥҥэ дьэ эмиэ биир үчүгэй киирсии буолан эрэр бэтэрээннэргэ Максим Шкулев, Ленскэй уонна уонна аан дойду чемпиона Василий Евсеев киирсэ сылдьар эбит доҕоттор. Айсен Стручков Мэҥэ Хаҥалас Айсен Стручков Бастакы маһылалла. Айсен Стручков былырыҥҥыттан Мэҥэ Хаҥаластарга чиэһин элбэхтик көмүскээн эрэр. Биир таһаама эрэнэр чаастара. Ыарахан ыйааһыҥҥа. Эрэнэр уоллара, эдэр уоллара. Оттон дьарыгын быспатаҕына, этэҥҥэ буоллаҕына, элбэхтэ эмэ помоска көрөрбүт буолар. Василий Алексеев, Максим Максим Шкулева табаһы тутта. Бэтэрээннэр хомуостарыттан сонун Яхайын. Айсен Стручков дьэ 2-0 ахсаанынан баһы тутта уонна дьэ мэйэ хаҥаста кими Наадалаах очкону аҕалла. Дөрөөннү билигин досрочный финал диэххэ. Бастыы группа. Оннук тутту. Олох этиэххэ сөп бөҕө булла дебутта. Ол курдук дьэ аан дойду Аар Дархана Евгений Попов Россия былырыыҥҥы республика былырыыҥҥы чемпиона уонна эмиэ саха аатырбыт мадьыныта Аан дойду чемпиона, Европа, Россия чемпионнара Сергей Фролкин Томпо. Уота дьэ гайдык дьэ тахсан эрэллэр бу хапсыһынаттан дьэ тутан олорон көрүөхпүт. Сергей Фролкин, Евгений Попов. Евгений Попов хайдары кэлин стабильный отиха бытта. Ити Дьарыга үчүгэй, только кини тарбаҕын дьарыктаабат. Тун Николай Ильич тэринэн, мин да туораттан көрөрбүнэн, именно тарбаҕа сорох күн ынырык үчүгэйдик тутар, сорох күн олох туппаппаҕа хаалар. Ону билин та хайдах курдук туруктаах сылдьарын бэлэмнээх кэлбитин аҕыйах мүнүүтүнэн билиэхпит көрүөхпүт. Көрүөхпүт Таманны механавар Сергей уһаттаҕына схватканы ылын сөп ылын сөп Ону то бэйэтэ бэккэ өйдүүр буолуохтаах, билэр буолуохтаах. Онтон да тугу ботугуруур. Аан дойдуга дьэ. Аар Дархан аатын ылбытыгар Өлүөхүмэлэр биир дойдулаахтара дьэ 1 мөлүөнү туттарбыттара диэбитэ. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга бэртээхэй бириис биэрбиттэрэ. Ну биһи эмиэ ааранан биһи эмиэ үөрүүппүт Женя туһугар. Дьэ, онтон оҕолорбутугар ол кэмҥэ Арсан 1-0-га Хаҥалас улууһуттан кытта сылдьар Сергей Фролкин. Ол гаммата Сергей Фролкин, хомойуох иһин, быйыл Россия чемпионатыгар хотторон турар дии. Травманан. Травманан. Эрдэ туораабыта. Аны ол травмата разминка буолла эбитте. Разминка. Разминка травманы хүддэх кыһы дьэ. Ол иһин буола сылдьыбыта. Дьэ, доҕоттор, уонна санатыы бастатыытыгар харсын абсолютка буолуохтаах. Абсолютнай первенство. Дьэрэ, старт бэрилиннэ, доҕоттор, Сергей атаакалыыр. Мас оттон Сергей диэки. Уонна дьэ стартын бэккэ ылан, ахсаан 0-1-ге Томпо Боотура мадьыныта Сергей Фролкин. Олох кыһыр ажар, көрөн эрэ бу. Сергей Фролкин кыһырар. Кыһырар буолду да бэйэтин турукка киллэрэр. Киһи кырар, кыһырара хоох, гынан баран дьэ турукка киллэрии. Старт эмиэ олох бэккэ берилинне, тохтоҕына инне мөккүөр хоох. Тэбис тэҥэ түстүлэр. Арый куоттардабыт да. Куоттарда. Бэлэмчэ иэҥҥэ то кини тугун стойкатын хаалаан киирэн барыахтаҕата да. Обычно ныкыначча Евгений. Бу кырдык олорон берді. Онтон оҕолорбутугар эбистен киисии Сергей бу кэнники кыһылга эмиэ аҕыйахта кииристэ. Тарамбата моһуохтаан. Бу быйыл саҥа дьэми киирсэнэн эмиэ бу Россияҕа тарамбаланан хаалбыта. Эмиэ восстановисканан эмиэ хаттаан дьарыктанара. Күүстээх дэһэкини быйыл бэккэ албыта дии. Сүдү бастаабыта эмиэ бу финал бу хапсыһыы хатыламмыта. Онно 2-1 ахсаанынан Сергей Фролкин кыайан турардаах. Билигин дьэ аны иһиттэн талла Сергей. Женя Харазовской. Олох. Без вопросов кайда. Күстээх бэлэмнээх кэлбит илиитин дьэһэринэн турунан бесте. Сергей Фролкин. Томпо. Сергей Фролкин. Онна салгыы кини хайдах айаннарын көрүөхпүт. Ыҥырабыт Иванов Валера, Үөһээ Бүлүү, Прокопьев Тунгай Амма, бэлэмнэнэллэр Вячеслав Федоров, Чурапчы, Денис Федоров, Нам. Дөрөтө билин Валерий Иванов, Үөһээ Бүлүү уонна Тунгай Прокопьев, Амма киисиэхтэрэ. Манна оҕолорбутугар Арсан 1-0-га Алексей Миотовыгар. Оргутоку помосбутугар Арсан 1-0-га Прокопьев Тунгай диэки. Того бес кэлиһанна ветераннарга бастыҥ группа түмүктүүр бастылар мэҕаластар формастара мэҕаласта баһала сиптер. Утарылашта Үөһээ Бүлүүттэн Валерий Саввинов. Так, икки саҕа маастардара Валерий Саввинов Дэрэ ол курдук помостка таҕыстылар. Валерий Иванов уонна Тунгай Прокопьев, Амма. 1-0 Тунгай Прокопьев туһатыгар. 2-0 ахсаанынан. Прокопьев Тунгай, Амма. Салгыы ыҥырылын Вячеслав Федоров, Чурапчы, Денис Федоров, Нам. Дьэ ол курдук помостка киирдилэр Вячеслав Федоров, Чурапчы, Денис Федоров, Нам. Бу киирсиигэ таһаамай эдэр ол бу Денис Федоров диэн Нам быйыл элбэх турнирдарга кытынна. Кини Намнар хаамай инники эрэллэрэ. Бирнул Денис Федоров көрсүһүүнү баһылаан иһэр. Ахсаан биир нолга Денис Федоров туһатыгар. Кыһыл муннуктан таҕыста Анатолий Пашев, Сорохтор кынааһы кылаастаах маастара аан дойду чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын бастыҥыыга федерациятын президенэ буолар, Ньурбаттан спорт маастара Дьулустан Исаков, эдэр маастар таҕыста. Федерация Уус Алдантан Егор Иванов, Саха спорт маастара уонна Таатта улууһун бастыҥ хамаандатын көмүскүү Гаврил Кычкин тахсарга бэлэмнэнэр. Дьэ, Арсан оҕолорбутугар биир нолга Ефремов Алексей туһатыгар буолла. Онтон Оттоку Поморска Федоров Вячеслав Чурапчы уонна Денис Федоров киирсэригэр Эҥсиэли Хочотун Боотура мадьыныта баһылаан-көһүлээн иһэр. Дьэ, Алтайтаах мускуйу хамсаныларын көрдөрдө. Ол да буоллар тулуйбуппутун тиһэҕэр да тиэрдэн икки олорсаанан кыайын оборунна Нам улууһуттан Денис Федоров. Ахсаан биир круга Алматтан Алтан маастара Анна чөмпүйүөнэ Анатолий Башев. Салгыы ыҥырабыт Алексей Николаев, Бүлүү, Нестеров Роман Дьабускай, Бэлэмнэннэр Данилов Василий Кирсантан, Яков Прокопьев, Өлөөн, Егор Макаров Горькийгэ Хаҥалас уола сынньанар. Саха сирин Россия историятыгар маннык сордоохтор биирдии кэргэттэр бараннар аҕалара, уоллара, кыыстара баран аҕалара Анатолий, уоллара Егор, кыыспа Татьяна аан дойду уората бииргэ тиийэннэргэ аан дойду чөмпүйүөннэрин үрдүк аатынан кэлбиттэрэ. Көрөн кэбиһиҥ, Олдуоппия история киттэ. Икки баласаанан кыайыны урунна Алексей Ефремов, Горнай. Салгыы ыҥырабыт Виталий Петров, Таатта, Николай Алексеевич Чурапчы, Бэлэмнэннэрэ Константин Борисов Ньурсунов Ньургун Таатта манныгы ньүмэрдээх хамаандата. Дьэ, Николаев Алексей, Арсан Витьонга, бэйэҕэ олохтоох дьоно. Ол кэмҥэ эдэркээн уолаттарбыт Виталий Петров Таатта улууһун иккис ньүмэрдээх хамаандата уонна Данилов Алексей Чурапчы уола тахсаннар киэн көрсүнэрэллэр. Ол кэмҥэ Алексей Николаев Бүлүү мадьыныта кыйын тистэ. Бэтэрээннэр помостарыгар Анатолий Баишев бастакы хапсыһыытын олус эрэллээхтик ылла. Уонна дьэ бастакы киирин ааста. Анатолий Баишев 11 Манчаары оонньууларыгар кытта сылдьар доҕоттор. Ханаан көрүн. Отон Анатолий Башев тохтен ботақ да. 2010 сыллаахха Чурапчыга Ардахан атын лажыбдайы Манчары ойнуларыгар 10 сыллаахха финалга Уйбан Бүлүүскэй кыйбыта. Кыйбыта. Сүүс Ардархангата. Онно оттон улахан помосан атары курдук буолан эрэрте. Онтон ыла 12 жыл болла Анатолий Анатольевич билин даҕаны бар, билин даҕаны. 13 сыллаахтан, 14 сыллаахха били чемпионат мира кыттыбыта. Онно оннонон бүтөбүн дии. Онно хотторон хаалар. Мартин Лисисин американецка. Ол кэнниттэн төннөн кэлэн дьарыктанан чемпион мира боламан дьэ тохтообута диэххэ. Да, Уус Алдантан оттон Баһылай Данилов үтэх түргэн кыйын хитисте кино сааннан өлөн мажынытын Яков Прокопьевы. Он бу яһыңыттан Хаҥаластан Егор Макаров сынньаммыт эбит. Дьэ доҕоттор, биһиги эр дьоннор бастакы эргиирдэрин барытын түмүктээтибит. Онон сиэттерин билигин билигин А помоска көһүөххэйин. А помоска көһүөххэйин. Оннотон а та биһи кыра тохтобулга барахайын ол кэннэ дьэ биһи бэтэрээннэр кисилерин онотон кераң ардарга көһүөхпүт. Билигин каракай тохтобул.